Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Mwanchumu rigereria bw'Ensoko TV na gukwandire nande andonsi asore nugusaba kwanenga gwatware ritukurigia itukariga rie Jumapili chitariki 25 ne mutenyi no yokane umwaka no wechiri bubere 25 ne mutugusaba kwabera sokonyorwa ke kurende twanyara ko bato kwenekia unanto chigo kumanyia senchira yobuikirano ari aenekiwe kurwase chinsemo aho ritukariga rie Jumapili ndene inaseri baga ria yebarongo ya ne Frida Kirubo hoyo otayo kurende kende ngira sari ko mwanchumu rigereria nichigo kumanya ayaga onsi kurbono wika omwira sabe ngo konyoria obutuko bwarero tuchigotware nkwana ya bene gochakira ensa ya monenusu ya bono butuko asetura chigosanga no mwishimi wa Vincent Kemosi oyore omunyakerogo wiki amagia Jubilee nabo iganya ko baga gutumanya na gotwerera emirobiri kyamekyo kyabekire yokoene kyanku yarigania kere bosibo bachori bonene omwaka gocha wechiri bubere 25 na ibero onye kubwateri borio bosonye kubwate kerengeri ura chigosanga na intwe nabo gosanga nintwe gutira se namba ito yesimi nabo igo ase mitandao itekerero Facebook na YouTube una Ensoko TV wasase mitandao yane una Clinton Ndigi botko bwarero no tore nere barina basondari kurwa se studio ya kabere ayegane gatia to kwariga ndrete botko bwarero Chimuraburu nigo chire ndrete ko gikeriwa nigo igori bereraria gisiasa magega yaba bwatani baba amerere babere besokia na gusigikanya somo ya kanisa eburi ebunge ya South Mugirange county ya Kisii abande mbono bakunya korengerera igoro ya magendero lakini nje ngunya gotemande gingoruana na minyoka na teba yatianda beka magendero omwemsi owe wodi ya Itibo nigo bona mochira bamerere bae hasoko ene kya siasa cyo gusegeta abananchi maminchano bakorera ibae bantu bamitasa motegerete na ende intagete ko baboria une chama ya Jubilee na intunto bwate enia yoko beka presidential candidate ya somwakonde na intunto bwate no kwegena una chipati chichinde cha United Opposition njike chitobwatisi erindegere tunyare gusiro muskoito Fredo Kengo Matiangi abego botuko bwarero nigo toroberite gutware nkwana ya bene no munyakero bw'ikyama ya Jubilee mwishimi wa Vincent Kemosi eri atumanyemero bero ye kyamekyo posyo bachorya bono mwaka bw'ekiri bubere 25 nebere. Karibu sana mwanchumu rigereria senchira ya bene bono nkomanye asenchira yobo ikirano tugo chakano robot rokobwatia chibura buru nigo chigendrete kugikeriwa anne mono hicho chikobwate kana neriberaria ge siasa irigendrete kone kiwa sense ya Kenya na anne mono asorgongo rwagusi eyiga magega yomoyiga wekanisa wokwenekia umusangirikano wogosangiriria okwagacho wekerisia ge St Clair hensemo ye wodi ya Motiche bunge ya South Mugirango ase oyokorie kergo kebo jumba ase bunge yo Dennis Sonko ababwatani bae banyara koba bagosikikania ababwatani bo mujumbe bwensemo yo mwishimiwa Silvana Zosoro hegento bona ababwatani be kanisa na bego abarai au bagendere gwesokia na kugikeria hege korekyo na gosaba liberaria ge siasa linyare koba ligo kya muri kitopetwe machini na bwateririo muroberio yo abona gutumanya senchero bwikira Nasumega bugochangira kwa gachwe kirisia kimusasiro cha sekanisa ya Katoliki ya St Clair Eburi imewodi ya Motiche bunge South Mugirange county ya Kisii tukuria rero Nomega oikiranwa nabari aigatia boyo kuriye kirugo kyo bochumbe bunge yo Dennis Makori Songo mwemsebo wodi yo Ronald Achira modikiwe county ya Kisii Ernesto Soro igatia baraibanda bange Father, itukoria lero. Igonta getonye kunyarekana. Enyombe yega ya Father ere erinde parish yegecha. Na nabo chiburaburo nigo chene kwa hegati abachochire bayo Soro na Dennis Makori Songo asinge nchyo kwa miringo kwa na Moscow Soro ya babote ni bae basirite magmabo wetra omubasukano bwe para
Nigosongo agikire chiborabure cha satebire erene mirimo yae no gusuguma omusiko soro eri aikiranya magendero sabagirango unachipara na Wege University ya Sensemeyo tagetia mangana abunism because we have seen bunism taking place in Nairobi. We've seen it the last time Matiang'i was here. We saw bunism today in South Mugirango. We don't want to tolerate that kind of bunism. We want bantu baito ba college kura no molembe bakole mikutano no molembe tutawati buruwendeons. And actually one of the biggest issues koleta liberera na sengincho na reko condemn egento sorakora. In the last 2 weeks abana mbale bakwalia accident morao lekuru Ronaldo nami na Mokai. They got an accident. Now Osoro celebrated their death because they were my supporters and they used to really push him hard as a social media. So they celebrate clip kia na okere wono wandu mbata gitigende Osoro tutagitende kwa nwa sabantu igwete lakini ende evil is evil and evil must be condemned. Mama yete nche songo ono muntu mulembe ituko ndiyo na ine elimo wanya kwa guna ategirio muntu wanya wa songo ategirio muntu never not even once igona kera bantu bako wata takaleta mana kake mwa kana ki songo no muntu mulembe songo tabu atamangana songo tigaye guri bagari yaye akole mirimo yaye ngora emirimo koro ku opposition ekiagana na ronde boniga mbakora epareye muna bakorete yaito mate yesaka igona bantu baito tuchunge na ende igonta I will be coming here kimo motenyi mokwana na bantu bamintongo wale aki Osoro epareye wastebet yabe ate bire birasimba chake ye university motenyokia otole toligireti na maiso Chinga kechecho niko Boigosongo abori abantu gwesoke na kubwata chikura amatukati gerete iliko musira Daktari Fred Matiang'i igoro kabisa intumuno mugusi ntomwato omwana ito okoro ku Fred Okelo Matiang'i Matiang'i ndo gwakero president wa Kenya abantu baminda aki ntogweitera ekiagra Matiang'i noyo ito omugusi naende goetani abo igaro mugirango aende Matiang'i ole kamo kumuriye ligemera makorete nemiya ekararenge eserikali Kuripoteria Ensoko TV kurase kanisa iga ya St. Clair Eburi mea South Mugrange County ya Kisii Chepethuel Machin Bebano murikito Pethuel Machini no roboti rwa senchera yoboikira no mwancho murigarira togosuka bosio mu Senate bwe county enyamira mwishimiwa Kongo Mugeni nigaruro kuboria gochiase abananchi kwenekya bunankwebeka baramo kubwata ibanda na kwerikia ko baba kichikura herigo cyo kumusira Dr. Fred Matiang'i nigatia barayibanda sensemerio kwa meria serikali kwenekya bunankore ntabare amaonjoria nabwo obarayubuya muske wa Kongo Mugeni nigaringe ko yakwane gasomo igabwe kanisa hase ebunge ya Mathioya asabo igamo chiro muraibu ense ya Kenya muskule Muruto asobo tumikyo bobe wenibo y'abananchi. Mtu yoyote ambaye hataki kuheshimu ile ambaye katiba yetu inasema na ambaye anataka kudanganya wananchi, huyo ndio mwovu mkubwa na rafiki ya shetani. Mimi juzi nimeshangaa kusoma kwamba katika hii Kenya saa hii tukiwa na hii serikali yenye iko ya Mheshimiwa William Ruto, shilingi bilioni 870 zinapotea kupitia kwa ufisadi kila mwaka. Sisi kama maseneta ile pesa tunapeana kwa akaunti zetu ni bilioni 415. So inamaanisha kwamba ile pesa ambayo ina support akaunti zetu ukiongeza mara 2 ifike bilioni 880, hiyo pesa yote inaibiwa kwa njia ya ufisadi. Na nikaona kwamba pia katika State House ikiongozwa na Mheshimiwa William Ruto, miaka 3 ametumia bilioni 90. Yule ndugu yetu
ambaye alikuwa kule State House, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, kwa miaka 10 alitumia bilioni 89. Sasa niwaulize watu wa St. Peters, mngependa pesa yetu ipotee kwa ufisadi namna hiyo tu? Mngependa namna hiyo? Ndio maana tunawaomba hawa wenzetu, Mheshimiwa Matiang'i, Mheshimiwa Rigiji, Mheshimiwa Kalonzo na wale wengine wenye wako katika opposition, washikane pamoja, tulete mabadiliko katika hii. Tukoska wasio mwancho murigeria sorobo tironde umwe MCA we wodi ya Itibo Mheshimiwa Lamex Kwea niko bono aesokire na kwigerera asekeria atabire ni gagendera ko bekemeroberio yogo ikirania amagendera senseme yo asamo chira ba mereri bae asokwane ke siasa chuko basegeta abananchi maminchano bokoreri bae niko bono haruro kubore gochasa abananchi kwane ke bunanko mwabari chingaki ekeragendera kwane kia kuroberia amagendero gochase bare Samaria tangoro Lamex Kwea yo nyanja nyakianga manyekanete bune nana lakini ndo cha bantu baitibo bachakire goteba bono ngochi gochenjiririro ku Moses because na atemire go deliver asengonyara aseri tukoria lero nataka tukwanira mangana igoro yebirasi bya ICD because abantu baitibo kara bachoreto mu MCA ebaro jitiga bachoro mu MCA oromoke abana bae bado barase birasi bya ICD okumanya na kiyo kugani kwa banafunzi kore abana baita bake bagosoma baby classes. So bono asobogambe bwane na atemire korosi ebirasi bya ICD ngagete ritukoria lero twatarire class ya Kenyoro kero na renge ko boli chikura na chietororo Kenyoro ebwata abanafunzi obo 1000 plus lakini ngabatebi unango chorwe kirogo ninche mbaye class ya ICD nande mwachirororo nande tuachirororo tuene kiri twabeire kirori bune class ya ICD kiaerire class kendi ya ICD ne class ya getengereiri etengere naona achitenga bataibana mbako bakoba sama singira ya tarimaya oikante amasengonyara elinda abana banyore ebirugo bago isaransira banyore class ase bagosomera kerebuya na ande tuachirororo mwene keiri mware bune nana neremiremo nonye nana gekonya koreta abantu chimbero igo nande ngochande na minyoka buone na aratora ke na tena ati anda akora abantu amagendro because tuabeira assembly tokurwana chisege miaka yonsi eye tuachore twetano ndo chengo erere abande mbono bakonya korengera ligoro ya magendro lakini njengonya gotemande gingoruana na minyoka na teba ati anda abeka magendro igo ase gasi yo mwe musio itora mekiskoye nana igo ndo chenge miremo yambu yere kabisa otemira gotoroseri chipara bune yekorukuru Itibo alinya sore igoro o korre miremo menene buyamono na totire uchasinya getarugoro ya Nyabonge nara narore miremo ya macho na tobekereto ngonyutora macho kabisa iga bantu mbago getasinga njo miremo yane tonya gokora asobrai bo omurai burai obuya sana chipara toroseri nyagitari toigoreire muyo mintatebire kire ento tokoreire buya nekitoko mwa pongesi na indi muna to leiga abaminto no tokoteba kira tokoreira amayaya na indi mweteka tumuinyore Mancho murigeria togoska bosio abarundia be chipigipigi ase stage ya Nyaramba iyo gutoka ase ward ya Kiabonyoru ebunge ya Burabu ime county yo ya Nyamira niko bono besokire na gusaba umwe MCA wenseme yo kwene kiabuna nkubaro seriale enyumba ya kibara asekeri bagoteba ngati babwati ase bakobogera bagokwane getasini kiga Yensoko TV niko bono bayimurunganirie eparembe iyo kurukuru ase ensemo ya joint wika Kiabonyoru ase baruro kobole gochaso mujumbe wenseme yo kwene kiabuna nkubwatira nare no umwe MCA wabo inde gochiko baikirania amagenderayo ali namba ya Nyaramba chairman nya Nyaramba di namba egento getakira mono necho ibarero ni buri tonya tari nyamuko minto tokonya gaiga angantu bwati no ni bara igo onye nukubwa osero nabwa tubuo bantu matingi kia muri tari gotene naro twate o mane kora gwita no nkurugura isibitirio katari gukwana no bantu babiri echo nere takire kento keni kionse bonura nyanjura aragira no betonde chokaki echo ne takirero tokonye ke kore mitinire iyo monyane bumanira bakango toita moti nyamba no mbati elindo gosombi kurunyaramba main stage ege ndonda akwanire omuntu tabwati aro omwe musie ndo omuntu tabwati omwe musie gotokonya
nane gutubwatisia ase Nyaramba ga tukumetie nane kugamba noti na burabu bonya ntubwati mwe musie mo ntubwate no mwe mupira no mwe mpio yoga gocho etali moego ntwanya kama chipara ne kisedi kenenge gwetani abu nduna bagendi ba pota pota ntwanya ko unjerende yonse bena kera ndate bonyo no kubwa abana ingi bakekura tumurusi otochoro moyo munga aso bagendi obo itu challenge to gweteri bana bagendia ne bara na bakonyora mondo mongi no ikirega mongi miaka ya jire go ruarete bara ntubwatire ndi toko baeteri go ikyo mongi nakakwanyora nga koreranga mogongo nyarete bara bana bune ya korukori joint ya gochikia banyaruga ne mbere konyara kirire nyamoko na tobekera kamoro mugare ni konya gwetera to takiri ntware go sabo mugambi karo rende bu erie atokonyere nda tobekere moro mugato gweta na indure ne twaetia bage ina gitale ne ko mu yasiege tu na majanya biko mu gasiege tu una soetega ngento ngomo tebia ato igore nya gitale nya biko mu kyagere nya gitale ne konya mangana ne chiparo yonsi biga kurore te ga bosara ki kwanda moino akatogora matoka bande bono ndoma etingia ta ikobega chiparo kio moro oikie Lorense otokwanera mmoja ambaye ni MCA kutoka eneo la Kiabonyo Ward. Barabara zake zote zenye alikuwa anafaa kutengeneza hajatengeneza hata moja. Ameziaja tu hivyo, ni maporomoko tu. Hata ukipita maji inaweza ua watu zaidi zingine. So tungewaomba yeye akuja atengeneze hizo barabara, at least ndio na sisi ikue rahisi kupeleka hata wagonjwa hospitalini. Wancho murigeria abo notoika omweria sensemeiga entangani yemesema ya kurwen soko ensa mobutuko bwarero toskaren korenanda seka gitare gitamba sensema ya kabere togendre gusangamange Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete na mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tukuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabo konyoribaga lya bene liyokuraria asegete nieke asoriguri liyake busani turikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662. Onye kubwateri ibolyo obosemia gusekero kendi gyonsiguri emirobiri yaitu ya Nsoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose turikiriri ukurya email nsokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Nsoko TV uboroso w'umugusi. Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo inde asoko twanchira ko bari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambiye. Nsoko bwa kiro mwancho muligari inche Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatekano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikelia serikali ngichwera kwa nigorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoire ni maega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko
isangwe ngararombo ijana umutu bataya mabwari Muligeri bwa Soko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo yabo tuko tugwakorire emirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero yawo buyanda chitasekeruko orambulete emerondo kunya gusibero ngori nari ase screen ne chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano tokonyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwano ubukano echiembegetere ndo gesongengo toamereria bakaliya omoto yakabwatwa bakaliya omoto yakabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa Amarire ni gagendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuru wasare nyorali chibu asomrobilyo bubugima nobo cheno asora bego kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro mrobilyo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV oburuso umugusi obulimira bwesiro yobunda bwense kulende tali nchirende onsura krobulimi obiyoke enyoreri bagalia bene kwa ebwa megelio chisemi nobo semia iguri obulimi bwekerero ne chikolinga asobolimi bochete skuru nobo tigi bokumerwa mate tebone ngombe bune yengiya gale konyana eyinsimbegete ndera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara konya kuyona nganya we kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli ne bisumwime na pathway machine kile tsukuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba wika chinsa isato asomorobere oberemi nobotugi ekeroture semia mange kura saberemi chini gongoro kwa petrol machine asomorobere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwomoguse Eye Yensoko TV oboroso bwomoguse Manchumo rigareria karibu sana sense mega ya kabere mesema yakurwa Ensoko ensa mubutuko bwarumbiya muna soko ndrago sangana intwe abana togoska bosi wo kumanyaria ene kiwa seri tukeriga somora ibwensi ya Kenya William Ruto haraye gati yabara ikurwa serikali nene na bwega bara ikurwa serikali county ya Tharaka Nithi asomoiga bwe kanisa se chinsemecho abara ikurwa se chinsemecho na bwego mora ibwense omanyane niko bairari bagerio na kuboria bara ikwanekia gochamo kwenekia emiroberia sobomo erinde omwananchi achikonyora obokoreri borobya abaiga magendero. Hakuna project inaendelea bila rais kujua. Na project nyingi zile zote tunapangia pesa, rais anaipanga pesa, ni zile project zimetoka mashinani, pahali popote pale rais amekuwa mwenyewe, kama vile yako hapa amepatiwa kitabu mzima na Gavana Muthomi Njoki. Mheshimiwa Rais, kukuja kwako hapa uliahidi mwaka wa 2019 in February, precisely February 22nd. That is when ulipeana ahadi kwamba utakuja kujenga kanisa. Na wakati huyo Mheshimiwa Rais ulikuwa umemaliza kujenga hii kanisa iko hapa juu. Mchike kanisa alobate? Alikuwa amemaliza kujenga wakati huo. Na akaahidi tafuteni shamba, tutakuja kujenga hiyo kanisa ingine kusaidia wale wazee wa pande hiyo ambao hafiki kwa kanisa waweze kufika. Amefika ama hajafika? You have taken responsibility and you have said very clearly the buck stops with you.
even for the hardest assignment that our country would want to achieve. No wonder you have told us that you are setting us on a path to develop our country into the first world within a single generation. And I believe that that vision and that journey is possible under your leadership. Umoja ni nguvu. United we stand. Lakini tukigawanyana kikabila, kidini, nani yako na pesa, nani hana, we will not make progress as a nation. Vile tumeambiwa hapa na wachungaji, ndio nawaambia ndugu zetu wote. Sisi wote tuko na nafasi. Kila kiongozi yako na nafasi kutueleza vile maoni yao ni tofauti na yetu kupeleka Kenya mbele. Chinga kecho mwanchumu rigari gati ya barai bari bakwa okoboko serikali bakorugondo monogerio monene bwe bunge Mheshimiwa Moses Wetangula muraibu barabanga ase bunge yo Kimani Ichung'wah na bwo muraibu barabange ase bunge ye Senate nigo bagendereire kuboria bananchi gusire serikali ya Kenya Kwanza erinde amagendero no burayubya gochikonekiwa asa bari abono bamochirie ensemeria yo kwameria serikali aso kwenekia siasa choko baga bananchi batabwatia agenda yoko mokonyo mwananchi. Tunataka tuwe na umoja. Hii western yetu hii yote, jamii zote za Kenya ziko hapa. Utapata jamii kutoka Central, kutoka Pwani, kutoka Ukambani, kutoka Turkana na sisi wenyewe. Tumekaa kwa amani kwa sababu sisi ni wa Kenya. Na lazima kila wakati tusiwapatie nafasi watu ambao wanaeneza siasa ya chuki, siasa ya ukabila na siasa ya mapendeleo. Naona watu wengi na kelele mingi na mipango ya migawanyiko ya ukabila na uchochezi wa kisiasa. Na tunapoelekea mwaka wa 2027 2027, uchaguzi unaokuja ni uchaguzi ya wale ambao wako na mpango na sera na agenda ya Wakenya, na wale ambao kazi yao ni matusi, migawanyiko na kugawanya Wakenya na misingi ya ukabila. Unaona Kenya hii kwa sasa viongozi wengine wameweka taifa letu katika mambo ya aibu. Mpaka unasikia mhubiri anatuambia tuache maneno ya matusi, kwa sababu kuna watu wameshukisha heshima ya uongozi. Mtu anapanda juu ya gari na hakuna kitu ambaye wanaongea kuhusu. Kazi ni kumtusi na kumkejeli rais. Lakini mimi ninapenda kuwaambia nyinyi muendelee na matusi, rais aendelee na maendeleo, mtakutana na wananchi hapa mbele. Wetangula amekaribia hapo State House. Nyinyi muanze karata ingine inaitwa Ososi Potea. Mtapenda hiyo? Ati anakutanisha watu ya matusi. Unaweza kuja kwa mkutano kutuzi wa mama na wazee kweli? Si unaleta maendeleo? Tusi tunatambua Wetangula. Tunatambua Musalia Mudavadi. Tukosika bosio mwancho murigeria ensemo yo kwameria serikali bakorwa no muraibu kiama gya DCP Rigathi Gachagua na boigo horia Wiper Patriotic Front Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka Mheshimiwa Eugene Wamalwa DAP negati ya baraibande niko baikira na sumo igabwe kanisa se county ya Mombasa ritukoria rero hasebagendereire komochia serikali ya Kenya Kwanza asogotaikira ne bokoreri borobia bariabo niko bana bamochiro botumikyo bobe bwenibo asebana batebiro muraibu ensi ya Kenya William Ruto tabwendre tikonyora entunde ya kabira soboraibwa. We are here in Coast. Si mnajua mimi ni mtu ya kusikiza ground. Tangu nifike nimesikiza ground. Pahali nimelala, pahali nimepitia, nauliza is SHA working? SHA inafanya kazi? SHA is not working. But William Ruto and Aden Duale are saying SHA is working. SHA is the greatest fraud in the history of independent Kenya. SHA was created to steal 104 billion. Mamlaka aliyopatiwa na rais wake ni kwamba achunge maisha ya wanadamu.
serikali ambayo haiwezi kudhibiti maisha ya watu wake, pastor, hiyo haiwezi kuwa serikali. And this thing has been continuing. Tulikuwa wakati ule mwingine upande wa Meru, Lari division in particular, Motuati, that same zone. Ni kama hao watu wamesaulika na hii serikali. Juzi tumekuwa na mambo ya mafuta, bei ilipanda. Within hours ya Bwana Ruto kutangaza ya kwamba anashukisha ushuru from 16% ya VAT kwa mafuta hadi 8%. Lile bunge lilipitisha kwa haraka sana amendment ambayo Bwana Ruto alihitaji. Meaning he dictates what parliament does and he has it captured. Mumesimama na mimi sana na hamujawahi nidhalilisha. Na mimi, one of the reason that I'm taking the leaders kwa hizi kanisa zetu za ndani, because mimi najua hizi kanisa ziko na nguvu kubwa sana. Most of the people prefer to worship in those big churches. Ziko mahali iko parking mzuri, iko air conditioning. Sisemi si kanisa, nasema ni kanisa ya Mungu, lakini mimi nataka hawa viongozi waingie hapa, waingie kwa hii maji na machochoro, ili Mungu akiwajalia kiti wakumbuke mahali tulipitia. Tukosikabusio mwancho murigeria abasai wetania emiemo nigo bono baesokire na ko baba bwatania ase umuruberio yogendrete bukwenekia obochenu asomochio Nairobi bagokwana kurwa sensemo ya Ngara ase enseme yo erange norochirwa Nairobi nikabasaya abo batebire ikigene gitambukiro yokwenekia buna chindo chechonse chiweta asomochio Nairobi ngishiko bachinchenu na bogo bune nchira yamo yogokeya hogutuguto kweubi ase chinsemo chibugatagati bumochoiga nigo bono batebire obochenu asomochio Nairobi niganitie hokubwatana na sigati yababwatani be sector ya basaba bwatani be sector serikali ya county na bogo abana inchi asogo semo kura chikoboro hirigo cha kwenekio obochenu kwenekio bote. Uchafu ni mingi kwa sababu tunajua Ngara ndio iko karibu na Nairobi River, so basically uchafu yote huwa inaenda kwa Nairobi River. We believe that for us to take care of the river, also we need to take care of the environments around the river, because if this place remains the way it is with a lot of dumping, whenever it rains, all this dust, all this dirt finds itself in the river. So we believe for us to take care of the river and the city at large also, we need to ensure that the environment surrounding the river are also safe and clean. Young people cannot just be complainers. We have to be there for the country. We have to be there for each other. We have to be there for an environment. But we cannot just say, this is the work of the county, this is the work of the government. No, we all litter. It is not the county government that litters these streets. It is us, the common people. It is us, the Nairobians. So we also must partake in making sure the environment is clean. Mancho murigeria abo no toika omwerio asoko kumanyari aenekiwe ase ritukeriga biamona asoko sanganitwe kurende ngo gusabanga toskare egeka gitari gitambe kurubono tuchikona koba tugusanga no mugeni to ase studio Mheshimiwa Vincent Kemosi oyoro munyakero gobwe kyama gya Jubilee nyara ko bakago toera na gutumanya mirubiri kyama ikyo kegenda tekobeka bose kyabekire ose obachorio bano mwaka bwechiri bubere 2025 naibere. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Magega ya televisioni Nensoko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia bokwenyoria ogokwa gose okubo nchurelia
bono na bokonyori bagaria bene liokuraria asegete senieke asoriguri liakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788 66 66 62. Onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kende gyonsiguro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose turikiriri ukurie email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka Samagacho Hazina Towers egoroba ya gatanu narimo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV uburuso w'umuguse. Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikaru aligo kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi Christmas number 0706380913 Betami Rehabilitation Center lichibulyo gukora chingatale ichobutindo. Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara nigatebete nigekuira ekerengo gete ky'obubalimo kibirengeralyo eliokolenta amoncheryo yamagenderero asama tukabusyo nakyo gekogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanerera omugusi inyora omusike Oruoba nigalenge omuseneta omochorwa wekiama gya serikali gya UDA kurende agesokya kubwatisya omurwandereria wekerugo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo goika kaurwe keroge kyaye kyoboseneta asogotenena nomugusiyo mwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba byobochenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo abolirio mugusi komochora buna omu women representative we county ya Kisii asobochori bw'omwakugocha elio aire obubalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetagete omusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku uyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries
Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganite betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri uligene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanjira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemo rainde aso twanjira ko bari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambie. Ensoko bwa kiro mwancho muligari ncheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba gotebanga ikiama gyo DM gyo kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana gose kerese serikali gose kubwatira dese serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa negorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa keregendo lakini ngoira ni maega kego omuntu maito gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko shauri zangwe ngararo moijana umuntu batera mabwari Muligari bwa Nsoko TV uyu no muroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kila litukulie iki guchakira chinsa 11 cha mogoroba wikenseyemo ya butuko tugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero ya ubuyanda chitasekeruko orambulete mirundo kunyagusibero ngori na hali ya screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga
kwa nubukano echiembegete ndo gesongengo twamiriria bakaliya omotoya kabwatwa bakaliya omotoya kabwatwa amatukemeronge nagaika kabwatwa amarire nigagendrete gotose mwana boire bukia tari yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyora lichibu asomroberyo bubugima nobo cheno asora bego kumeni wanabanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro muroberyo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa iberi chabutuko ime Yensoko TV oburuso bumugusi obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende tali nchira ndio sura krobulimi obiyoke enyore libaga lya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya iguru y'obulimi bwekerero n'ekikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe buneyengiya Gaya konyana eyinsimegete ndera ngetia maraba ekonete kunya gukina yo kamaraba kunya kuyona nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na Pathwell machine kile sukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamuragoba weka chinsa isato asomorobere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa Pathwell machine asomorobere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi Mirna nabali b'ekinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitananya chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondegi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga Eke Nakige Kos Kiamesa Yamangana Maya Kurumucho mano Nairobi Kisii Nyamira Nechingongo chindi chense ya Kenya abari kibaitomba bakorentera mangana maya asenchira yobuikirano emanya mange naboigo bwatira n'Ensoko TV koigeka chingenjo chyomugusi Ensoko TV oburuso bw'omugusi Eye n'Ensoko TV oboroso onye kubwatari ibolyo obosemya gusekero kendi gyonsiguro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko ry'email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi Ensoko TV oburuso bw'omugusi obutindi n'obusumbasi amate ninki kere tokore asamari tangoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi
ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Better Me nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikarwarigo. Konya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Better Me twabarwali elinde obogima bwabo bwirane gochaso obogima obi. Twa Christmas number 0706380913. Better Me Rehabilitation Center lichi buriyo gukora chingatale ichyobutindu. Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengogete kyubo balimo kibirengeralyo eliokolenta amoncheryo yamagenderero asama tukabusyo na kyoge kogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanerera omugusi inyora omusike Oruoba nigalinge omuseneta omuchorwa bwekyama gya serikali gya UDA kurende agesokya kubwatisya omurwandereria bwekerugo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo igoika kaurwe kerugo kyaye kyoboseneta asogotenena nomugusiyo mwabo nonyabono atabwatie emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba byobochenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo abuliryo mugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobocholi bw'omwakugocha elio aire obubalimo bwaye alya sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetage tomusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku uyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao
nigo tokorosia na koni chibetiri uratumia singa kichonsi chibetiri uratumie asigari enke ebasi nonyaneri kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autopat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemo nainde aso twanchira ko bari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambie. Nsoko bwa kiro mwancho muligari ncheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba gotebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana gose kerese serikali gose kubwatira dese serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa negorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni maega kego omuntu maito gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko shauri sangwe ngararo moijana umozu batera mabwari Muligari bwa Nsoko TV uyu no muroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba gwikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwe andajita sekerugo orambulete merondo kunyagusibero ngori nari ase screen ni chingero chikoretwo na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria bakaliya omotoja kabwatwa obe bakaliya omotoja kabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa amarire nigagendrete gutose mwana boire bukia tari yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorari chibu asomroberio bubugima nobo chenu asora bego kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro muroberio bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirari tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Nsoko TV oburuso umugusi obulimira bwesiro yobunda bwense kulende tali nchirende onsira krobulimi obyoke
enyoreri bagaria bene kwaigwa migirio chisemi nobosemia iguru y'oburimi bwekerero nechikoringa ase oboremi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe buna yengiya ngaja konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete ikonya gukina yo kamaraba konya kuyana nganya kwama buya beka chibuti imokio bokombe tosoe mogondo bweri nebisumwime na pathway machine kile sukuri ya Jumaine chinsa ni bere cha muragoba wika chinsa isato asomoro bere oboremi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa petrol machine asomoro bere oboremi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi mirna nabali b'ekinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitananya chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemu, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Rumuchomano Nairobi, Kisii, Nyamira, nechingongo chinde chense ya Kenya. Abari kibaitomba bakorentera mangana magia asenchira yoboikirano. Emanya mange naboigo bwatira n'Ensoko TV koigeka chingenjo chyomugusi. Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Amarire nigagendrete gotose mwana boire bukia tari Yesu sera ekegonko esukari lisabeso okurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorali chibu asomrobilyo bubugima nobo cheno asora bego kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro muroberyo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi. Mwanchu muligereri n'Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwanchu muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyareko batoko genda ase bali chinse mo chire isiko yagusi ase chinse mo buna ichana kuru Mwanchu muligereri elitonyareko batoko wa omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyareko bakoigwewa na nene mono ntonyareko batoko so ase chinse mo Childoret no mugusi ora ase chinse mo Childoret nera nyareko bakoigwewa Mwanchu muligereri ntonyareko batoko genda ase bali barasa masamba buna chinse mo chiamulo
alias omugusi yale emuletie tunyare koba tokoire kegusioro no mugusi anyare koba gakoigwegwa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa tunyare koba togoikoro nelio mugusi nere anyare koba gakoigwegwa asenchera enkeranu aiga omwancho murigereria segeta seni ya Soko TV no gotochi koba togokora igekoro gyaito tunyare koba togekora asenchera bwenerete mwancho murigereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho murigereri tunyare koba togokorareria okorari kwanya gosira asenchera ebwenerete Soko TV oboroso bw'omugusi korwa igaiga asamaga choje bungenene amaneria Senate omwancho murgeri egwe Soko TV ntabe tokoretera amangana maji abunane twateka kurwaga iga miyobo katakati ubumuchi o Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ni yene Soko TV oboroso bw'omugusi Tomo chako tengere merobere ito yogosemia na gukumenya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga kichons a sengencho yao eariganie a sobo tengari botari no mubwekano ensengongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igokumanya ayarabe gagwateka korwa ase omuchomone no Nairobi erietariane Linet Nyambane Chinchira chito chigekoro nigo chira Soko goseluboko nene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kichagren Soko TV tuachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa Soko rimera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi boigekirwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetero muroberio bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba samwerere nabo igabange nabanyika irigo kwanero kwebo ya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbe Soko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Soko TV oboroso bw'omugusi Yegoro yaito imeye Soko Soko Yegoro yaito imeye Soko Soko ibiengia yakire ngumanga bunalero obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulenge tali nchira ndio sura krobulimi obiyoke enyoreri bagalia bene kwa egwa megerio chisemi nobosemia igori obulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gaja konyana eyinsimbegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyona nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa petrol machine asomoro bere boberemi nobotugi ime yen Soko TV oboroso bw'omugusi Mrena nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitane eye nen Soko TV oboroso bw'omugusi asense megayo nkwana ite abeno botko bwale roto kusaba kwabira Soko nyorwa ke kuri ndo mugenito oikiranira se studio
inde tuche gusanga mange unatua chika gukomanya to kwandira emeroberio ikiama ya Jubilee kagandrete kobeka bose kiabekire bose obachori bonene omwaka wocha 2027 na nake tumanye nararia ya arase kiamekyo yomugusie asengencho hoyo kagire guchakoria usoyo choru iroko bokone kiamekyo chikorio boraibu ense wetera se kiamekyo mheshimiwa Fred Matiang'i kurwa sorongora gusi abega se studio ntorene gesio komotwaro mheshimiwa Vincent Kemosi oyo kabero mujumbe bwense mu bunge West Mugirango na bono ochorete koba umunyakero gobosoro umunyakero gobwikiamekyo gia Jubilee. Karibu sana mheshimiwa ase studio jetu ntunde ntangani tugusaba kwabera asengencho chipare chigane chito nabo ebinto biro sira se para na moka mwanya bantu kurende gwikirandre nabo komusogorio magusi no mwanchu murigeria mwarigane kero to chake nkwani to tukobara mbia mono abantu baminto asimbura be motegerete kuruchise chiga ritangani kabisa tigansabo kwabera esengencho yo konyorwa sinini wake studio yeito na anene taiwanja kwane twagende kanisa asakuru kumatioya na umurobiri orengo gwikanisa obu mutambake nekero twakora twanyora twabwati sawari yo kwanira abantu baito ba matioya na kuminyoka chipare ichiga yanyora na nyorirwe igo mbia mona asaba abantu ba mitase batengerete inche igo na chirega irindegere kuraba manya magana make itangani igoro ya epati yaito ya Jubilee part of Kenya egento ya kabere tokwanere igoro ya omoskoito Fred Matiang'i oyo gochikorigie kero gokyobo president asomwa konde o 2027 na omwerio na inche kwanere esabari yane gochube wa West Mugirango mwakonde asengencho ngoriore kero gekyo nae kware ngoro nande bono nkoriore koira na korende tuzara so asemero biri kiama ya Jubilee tukwandru mheshimiwa Matiang'i nayo monyene nabokura tumanya se kiama kigoro munyakero go utarachoro mheshimiwa kobo muraibu kiama kiga abange bakomanyite kwarenga sensemeria ya serikali andake nabo gutumanya gatiga iga gatikabere nkaigwachete oga chenche birangerio ukangya koko bokense merio kwa meria serikali mpaka bono gachagochoro ko munyakero ekerongo so abunge 2017 inaringa se epati ya Ford Kenya ekora unu muske kuito okabeire wosore bado umonene wose party leader yekiama ya Ford Kenya muske wetangula uyore bono yumo speaker na ekero twaso ete punge twaringande kiombe kia NASA ekero yaigete gatiga Raila Odinga the late bakabwatana na umuske Raila na Uhuru Kenyatta tukanyoranga Ford Kenya twabikira ase sabu buya no twarengororo ase serikali eri barenge tosoete buya egaika gocho mwerio Ford Kenya ga ekamwa gose ekarora ngambu yebwatsi William Ruto lakini ende taraso anje kwa naso ile kubwatsi umuske William Ruto na ase sabari yetu twatarite na William Ruto twakorete gasingia eyemo yabo kurigia ekirugo kiarenge kya Msambweni ase na inche na abikira soyo mugwa batinende ase kirugo kya Msambweni no entu abwate party twari support candidate independent urukuru kwa Faisal akabwekero gekyo and then twachiete ase ebunge yeito ya Bonchari na aroko bwati umunodi Teresa Bitutu tukarwana sana sabari tukabana mbaibere igo ekaro twakoete sabari yeti tukanyombi ya torosi party inche no muske William Ruto na abasan na abaraibande ditukeri mega to ikaranse twaetani tibantu 10 ekaro to ikaranse tukamote bono engaki ya isadire tokorosie party no twanyare tokorosie party ya UDA abantu bari UDA bono gabara abangi sana ekaronko barora mbamanyiti UDA kayagwe actually waso monto renge gusi asege ikaranso kyarenge korosie UDA asabu ikomi ninche no muskenya moko nando ndeta yore ngororo inche no muskenya moko nabaske bande mbaetane tikomi ni tutwarengo tukakwanira umuskoni agatwire getigoro mugaso igoro agatubori ngaboni kiroge kikia Msambweni twabwire lakini aba Kenya mbagu gochuko tobwatania ne kiroge ekiagera umuntu obwana umuntu independent ngakitogo kora ebirengerere byenu kiagera option cyarenge ibere tuirane Jubilee tome defenses na Jubilee twanse party gose twanse party yetu so 20 people bali twaregoro
kwa pamoja tukamotebia gentura akore no wanse party. That is how we started a party ya UDA. Emeroberia biya mogachaka bone kiame ya chakire asentete komanyase ngenchese baringe mu mwishimiwa twayategerera na yachire gochega ngayo ikire tubona yoka ukerusi ororo asengencho ninyorete ne bana matuka maigaga umweskeruto temire gukorangeri mukore gasi otemire gokoemeremo egati yabo nagochoro obo Mombasa se miaka ya maiga igang'ebere yaitire ogakana ngaye oigete bono karanga ikiamege ninge chagete lakini nimbwente ngebwatokane na keroke asoko obwatokana kwane korororo omoskoria William Ruto egenta akore taikiraneti chira twamotebeti ne chire chimo nchiri aturiere tere bweka kyagero mayetegero kurigeke rogoto ikomanyanga ngosiriore lakini yero monyana akabaga gototenga inuna abasani bane tubori chikureji tokoira twezi torosie serikali odio onye ntokoira ose onye inu mokoira inchengire na bonko babeka no enu minister igo inumo ise koira inkimorange igo moruga iga moise kurwa ekerogeke ndoche gochiko ngeki obo president igo tigato bo twezi torigi lakini ginkonyora inu motanyora bonko bakonya na ndi tukarigie serikali igo abande baito buna injenaira erakaira so minimum to wana neto musko ri oranga ngete nobo waziri osango obo principal secretary lakini ekara igeta agata ikurika ekirokyo minister agante bya konyo ororo muske machogu agante ayo musko ka beire serikali tigatomoe agante byo bo piesi ona kwa lakini tinda geturika abantu bana siasa agante bonte ganche ko aigentu ikurukwa obo CS Chief Administrative Secretary tukaenda gatwa Chief Administrative Secretary kara atwete naenda akauncho akarigia abantu bande akababeka bakaenda kotini basieke birogebyo ero monyene ekero basiegete birogebyo bikanyorekana birogembi koreti biyo agatoitio biti gagonya gototebie bintu ngao ninchemba bange o na tiganchendo siri chiko dikorosie biroge dichiko rigacha rikaroswa Act of Parliament have enacted bunge ekobeko obo CS tachiti abeke obo CS obo konyoria abantu later on narie kronchete go iko omutienyi ngaika omutienyi okatatu 2024 actually omutienyi okabi 2024 inkerete igo moske Solicitor General Mose anga keresi miate ngabone gentu yatokire tokwa ntumire CV yao kamutumire CV yani lakini nkamotebiga message ndi mbugata nkamotebia ebirogo mbira na tebi gukone umuske na ruguru kwa oje spokesman ye serikali mwaura konyunga keresi myagantebia aya ebirogo bya chi ambassador nko na ubire no be interested ngamotetita gitu ambassador mbosebone karago te kombulchi gasinjira kamote mose ko tumira ande siviane on condition mo correct mo basa ko ngo ambassador nkamutumira after 2 weeks nganywa no ambassador ba gontuma ekerongo chikubwati nganywa no musko imose babwatiranete na Felix Koskei na Kasongo ko ngo ambassador na inche Saulita atageto ambassador ngabate bono njetinta getika cheno genda nacho ai ngabadikira ri uko ngabategenda nacho and I still hold the same position no ende rona ariko appointed ambassador still tingoji igo korenga neri uko rikwari getenga nichisabu chege family obo ambassador ngyo data kereto ambassador mushima bono igadi tangani kegori kegeito nkekegori kere kego tumono ekegori ke tore bona litoko yeka chi family chetu abana bono nari bari chisukuru bagosoma so ekeroko orokana ngango turani gora kega uikora arengererie family ngaki abana bago chikosoma that is 1 2 engaki ye Sauli konyeka songa tubutiri sikomono naende ko na soire school kuruna korete bachelors yane ko tinda akora masters so engaki ko na soire Strathmore University ko kora masters asense moyeri chikolo bono enganyora ngatinko genda tingo tigira school unjera kiagero already ko na akanire school fees that is reason number 2 reason number 3 na inje bado ekerogo kerikiane kia West Mugirango bado nintagete ukerigia igekero monta okurusiga abokora ngo goturubana nidi
ogende ukurusiria asa abantu bao gokoenda nabo konyorana wangi siasa kwaerire ichina chichirizo namba isato neyo mwerio neri nkanyora ngikiro kyo ambassador na machayo asega astwakorere to Muscoria inkinta habere cabinet secretary osembe principal secretary Tigana tuske bosio meroberie yo yekiro mwere bono kwa rigirie ekiama kerio tokateba kire like minded ni emeroberio yago naboigase oyo gwatairo gosira Dr. Fred Matiang'i nkayenga kemeroberie ikere togachoru munyakerogo emeroberio gikirete nga ekero mwakoria abakenya batebete ngabono umuskoito Fred Matiang'i uyore gukora World Bank bagateba ngucha abakenya bakadimandi aiche ere abakenya bo abakenya kenyingima including abagusibaito they demanded ngabono ensase ase yaikire umuskoyo orororo umu president uturutumbire nseje so bagateba ngabono iga ntutagito umuntu uraje konyoro senseje nande bagateba umuntu buna twarigereirie orabeira asubura ibu enseje orabeke Kenya gende mutu kabisa no Muscoito Fred Okengo Matiang'i so chensi na abakenya kwa chumura bakademanding Fred yaru ngumbu asare aicheri ndegere aiche kubanga amangana yense ya Kenya asirenda abantu bari bari on the forefront koteba nga Fred aiche na ende kubanga irindegere ko muri receive buya iga nona ari ngoyo mobo na ende grachete tukaikaransa genere ngamotebyaya Muscoria buna kware gototebi ngumuntu utaisaini ko president kweri twachire kora ngumuntu utaisaini ebintu biri byonse bikware gototebi bono twachire kora ng'ebintu ebi no bumaine biri enjire kware gototebi ngumuntu ugagweta konya goteba nga nikifika wakati huo tutatengeneza hii barabara tutatengeneza hii ebintu chira ari kuruchio borimo Fred at one time na motebeti nga eserikali yeye nero tugosabu bono iga Nonde one of the ministers senior cabinet secretaries asense moye serikali ebinte byonsi pyo konya goteba nka yugo cha kurushi beso kwa ebinte byo obo maene buna kasonga asoete akabaka konya kuruchi promise chita iwekerana na ndi bo maene nga ibuna motebetie bese cyari kukungaina abakenya nchiyo amu nebinto binde bono tugacha kurigere tukanyora ngebinto biri arago totebya nobo maene no muntu uranyari ko kwendie serikali buna baje gende tinere ige birengera ribyeito ne byaje bikabwatana so tugacha mutwe tugateba ya bono tigatwikaranse erindegere tumubwatisie nerase birengera ribyo ko ba president yabe na ikaro twikaranse te tugaikaranse ge kanto korete ge ebikaranse binge sana tukunya kurigereria nkiombe ki kirabekia erindegere ke mu properia chikoba umu president tukaikera tukanyoisa uri babwato usani ubuya no Muscoyo Uhuru Kenyatta president yetu ya Uhuru Kenyatta akamutenga nabaku mubeke kiama kidie rindegere achabodie ubu president korwa aseki amakeria na inchenga kieyo konye twasoire ime na inchase na araso iruma ite na araso iri na inche kingo ikase nkokora ndu mukisana so rende patie karoba haruche bakanyora kemosina isaine umukiori bwa yago kora na ende previously have also served in Ford Kenya una secretary ya legal affairs in Ford Kenya experience yekyo and I've served as a NEC member ya Ford Kenya bakadigere experience ye bakanyonga na bongi saine kobo munyakero gerindegere tubwatira neto ira chama moto umugusi natake komanya keromo genda tene bikare biga umushima Fred Matiang'i ochire orariye ganga yaye ingi kiagerete tachora kiama kurusia sengencho una baraibande bakonya goteba nga wikamwe bange chinkwana ncharenga kurunyumanga omugusina bwenda konyoresa iga yaye yokwiroberia ngikiagerete asengenche byama mbiroro kurusi byatagito muske Matiang'i abe omubwatani obo mbiroro binde ekotebekana ngana nabe getokoboka soko birosia ngikiagerete mugaikira gochore kiama ya Jubilee mochorete kiama kyomugusi omuske ohito Fred Matiang'i kiroga kubono kyobo president taikorigi kero kyo bugabana bwanyamira guso bugabana bwa Busongo kwerenda kuboria ekero gakuboni kyo president wa Kenya nekera kuboria ubu president wa Kenya to kumuira buna kwatebire buna gwatebire nga ebyama byare ngororo bya gusi agwe netasoe twanse kumuire kiama kya gusi igotira abe nga achukuri ubu president wa gusi yita isaini
so ekero twarigireti na ende tukaja consideration singa mba korete gasiengia no muske Uhuru Kenyatta no muske Uhuru Kenyatta na ari tayari kumubwatse abe president gwetere echama ya Jubilee part of Kenya bakamwari bagakobe deputy party leader akasoa Jubilee is not only a political party teye kiombe kia siasa Jubilee ne kiombe kia rosirie serikali Kenya ye na hende yagambire buya paka Kenya paka rero bagotenga Jubilee buya yagambite na Jubilee ye tego chikobe kiombe kia siasa gyoka mutuga iga Jubilee na hende gojere korosie serikali igeko twarwoche tukara ekiombe kene kiame ekiombe kene kia ekiagera nkebwate track record kiabera serikali na hende policies na programs chia korete kero kiarenge serikali they were good programs y'abantu gyakonyeta abantu baitu na hende based on that foundation ne kiama kirabe kia edindegera umuskoito Fred Matiang'i aranyare kubori ubo president kurwa kiagereke ne kiama kire osene kiombe kire Kenya ngima ogende northeastern lodwa igokonya Jubilee noere ogende Lamu Maate Jubilee noere ogende asakuru kumalapa Jubilee noere ogende paka asakuru kulungalunga Jubilee noere igone kiama kibwate gento tokoroka keringa miundo musingi itiasa established infrastructure kera nyare ku properi umuskoito edindegera abo mu president ekero umushwe Matiang'i gukora ebikare biga na tete bya manevinge kurende gaikira sa chorre kiama gya Jubilee kurwa chorre kiama gya Jubilee akaego borai na bakamwendo cia bori borai bwense mwaro beri chinkwana cyo gukwanire bya Amerika binde bune bikurugusi mo bitabinga ki umushwe Matiang'i mwamuganeti lakini ndende korengana ya ekemo bose bibere wachorre kiama gya Jubilee okoba ya strategy gwate biri mo bakwandire dinda barabo asenge nchama tukabwango igantorara babwato mungusori bwo kwesokya nako tebanga ba mwiro kobako mwabakwanire koba ene kibaigwe bamanye ikiagera to muske Matiang'i agachore kiama gya Jubilee bono yobna to kwana Jubilee party igera under united opposition as we speak today Jubilee party is an active member of united opposition. Secondly, Jubilee party itself as a party it has also sister parties eyemo yabo UPA eyende PDP eyende PNU among others ntobwatange chipati saba chire sister parties chia Jubilee where Jubilee is the principal party chipati echi we are continuously engaging them on a way a framework within which togo chokore gas ni chipati echi igota chipati totigerete isiko we are still engaging. The engagement is on process developing a framework edibuna togo chikokora egasi amuna barobo ngoja tore tukwandira senge nchama tukabwango igangabira itire guchimagega mwatwarete gikaroro ngorwa gusigo sangana babwatane bekiama gya Jubilee kurende mushimiwa bunayo munyakero go bekiama gya Jubilee korengane katiba bekiama gya Jubilee ngakiye goteba ase okonominate umuntu okorigyo borai bwense gwetera ase kiamekyo na gwikira boniga ase diba go mushimiwa Matiang'i ari buno mokonye bo murai bwikiama nare eligible kuboria oborai bwense bosemero biro negenda tukubiko yoko ene kyabuna nkutwara roborai bwikiama erinda chikoba endorsed ko rigyo borai bwense ekiama gya Jubilee bono iga a constitution into revised 2025 na under the revised constitution a party official endeavors up to the rank of deputy party leader na bakuboria obo president wa Kenya. The only thing that he needs no cover is just approval by NDC. So once to go to go beko moskoito omwakonde already nere to identified and then to get candidate yende as a Jubilee wono eri again to get garete no komo ire NDC ekora approval as candidate yetu your president. So a constitution ya Jubilee in his position as a deputy party leader allows him to run for presidency. Tikato kwandrege abange babere ba komoche kiama gya Jubilee gira oroki the campaign machinery iriere presidential mwamochiwe aso wotaikire nemero birino especially tikato kwandoro bongorwa gusi murakora meyega erie korokinga ikiame kengete to borai bwense kero gotomanya ya mwene getia matukabere abwango igase orongorwa gusi. Is it true nge kiama gya Jubilee nkirabeka the presidential campaign machinery yogotara Kenya ngima anene mono rongorwa gusi kote yaba nanchi
baesoke basiro Mosike Matiang'i na babwate chikura sobon. You know, egasto kora ne ya siasa. Nero tuli. Na ga siasa toko kikira umuntu. Onye gutegete kikira umuntu genda wanse biasara byo kon ice cream. Kiagera na cy'abantu bakugura baria bagokisa uriyo wansu wabo. Siasa nebwate ebitina nendamwamu nebinte binge. Mostly abantu bakoteba nga nturaikirani especially usi a level ya presidential. These are our detractors and we know them. Abantu kurudiem and other leaders. But you see, at the end of the day, almost koito Fred Matiang'i is a presidential candidate. Okorigi chikura Kenya ngima. Kochize jinago tebi. Kuru northeastern paka coast. From western to eastern. Akorigi chikura. Igo bantu gosabara yaba ukwana, they don't expect him agende gusiyame nyororo. Na enda ise kwa enda gusiyame nyororo iba gwanza ko butebanga obire regional kingpin. Achikobodia obugabana. Ekero tuansete campaign asia abantu abare gotebanga nga Fred gusiya ukakunya gutara igawενeta iche ko be regional kingpin. Over time we have gone national. Let me tell you this. As we see, to have create systems in place which are running. Systems in place are running. How are they running? The Tukoriamo on Friday, we were able to host aspirants, over 1,000 aspirants from Musi region itself. Over 1,000 aspirants. We registered them, and I even spoke on Arengororo. Ngatebanga iga tubwate over 1,000 aspirants. If you can get my clip, you can play that. Over 1,000. Tuare ngororo kugamba na barubo how we are going to popularize the party further in Nyamira to assure them for a free and a fair nomination process and to request them also to popularize the party ahead of 2027 election polls. That is one. Two, previously we undertook a tour of Gusii region, entire Gusii region. To achiete Gusii, emeti, I think you meti nyekabere kare koeta. Na united opposition. To achiete every constituency. Toka kwana na abantu baito. Toka batebia why united opposition is a better alternative government. Where Jubilee part of Kenya is one of them. No moskoito, Fred Okengo Matiang'i was the host. Abantu mwaroche buna baso gete. Abantu bakatige biasara byabo, they came to support the united opposition and more particularly Jubilee part of Kenya. After two akoreterio, we are still engaging. And let me tell you today, naenda abantu baminto baiwase bategerete. Nte kobanga kile weekend itutagete our presidential candidate Mosike Fred Matiang'i aiche gusianya ukwana n'abantu. Ekera akira akwanira abantu. Intubuna foot soldiers baje. Ni tutokoirana iground twakwana mangana afraid. Nchomo nyene wiki bere nchi gweta ntaragenda ukwana abantu ba West Mugirango and by extension ya areas. Omosike kibagendi wiki emote igweta gusebere ataragenda kwanira abantu. Omosike Nyonka is there every other time. Omosike Senator Kongo Mogeni is on the ground. Omosike Barongo Nohare and so many others including MCS, including our MC aspirants, our gubernatorial aspirants, Omosike Machogu Nohari Kakirenga ki meeting delegations. Omosike Chane Chongera is at home all the time meeting delegations. Neye a target was a Kerenga Yeto Nekemo. A Kerenga Yeto no Tokori Chikura intwe, lakini Kerenga Yeto Litangani, no go wakira, umwano ito, Fred Okengo Matiang'i, ekunweri indegera koreki, agenda mutu. Abantu mbara abandi bakunze wekoranga nabua abanogeri bo Mugusii, abanogeri bare ponoko. Omugusii bono iga, omonogeri oye, n'omuntu oyo boguru ku Fred Okengo Matiang'i. Onde bwenso konya wetanga nicho mogeri n'omonogeri bo Mugusii, abuna buba kunya koreta propaganda iyo. Abanogeri bare ponoko. Nga Gusii atera campaign kubuya, Gusii atera koru kende. Rende onyo koro omonogeri. Onye koro chenga chupiri teisaini. Inkyo konya gotebera chupiri. Omosike gavana arati muisonde gatebetenga nga chupiri part of Kenya nga chupiri ne kiama gyakwete. Indi kiama gya chupiri gyakwa.
egento gekwete ngi attract over 1000 aspirants baguta kuri ebirogo tofauti na indirinde onye egento gekwete intuna bagusi gento gekwete nke wenete gento gekonya ukwano onye gekwete rende nki akonya ukwanira abaraibu nabo nabu baroro konya konguso umugusi go kijuma and for the first time in the last 25 years umugusi bwo amuire egentekemo nga etwetetwa komo 2027 no bari bo muske nyuma yo muske Fred Okengo Matiang'i na ende nimanyete abagusi esa uri bara abantu abangaini onde bwensi otayase ko support Fred onde bwensi orororo okongusa Fred go kinyuma onde bwensi okongusa Fred go kinyuma abagusi will deal with him or her the ballot Teto kwandike kwatere nga abantu boko una enu negatia baraibande kero mura sorongo rwagusi nere biyomo ske Fred Matiang'i anchirwe nere atare chise muchinda na baraibande na rokoboriga abaraibande babere bagotara but umuske Fred Matiang'i tararo kana semeyega asobonge akorokana rimo yende mengeta iyo una rabaraiba mwambare nga sensemo ya Mombasa umuske Fred Matiang'i orokandre abange bagote banga aroberetie ekiama ya Jubilee to go it alone. Is it true? Na ndonye teri true. Miroberi kero moto meta international. Ingiatari gwikira ne miroberi yonsi ya baraibande yensemo yo kwameria serikali. Jubilee party igere as a united opposition and the family so a member and active member ya united opposition. Na ende abaraya babaito batebire. There is no amount of intimidation, persuasion, osebiti na binde byonspi biraba meki babutokane. Ekiagera serikali bono ige wenete ko endrete ko beka chimbinu koranga babutokanire. Dero igona nyorugo ika esenge jonga itwarenge amangana ye kanisa amona koja ngokore kampeni yaito asakuru kumuranga. Etimu ende njarenge Mombasa. Etimu ende yaito njarenge Kisumu. Ase chitimu echicheto chionsi. Intu abanyene nto yuwananete. Nga ekerere conveniently so. Twensi tokobeka namo tuagenda kokore kampeni amo. Ekere konyore kananga epati ende ya abekire programs chiaye chiabiterere tiekore. Onde bwensi any principle nanche ire gochikokora na kiye kogera umuskoito Fred Matiang'i akwana na principles baria akabatebia esabari emoko genda already nabwate chi program asepatia Jubilee monga chere rindengende na inu mogende cost bakaiwanana bari bagateba tigatogende to akiko kokorwaria na hajegenda gusi genda consolidate genda rora aspirants ba ogusi na endo kore bintu binde bibere bitatu asogo pio price movement yetu yo opposition gusi na intu tigato kore iga cost bakaiwanana ekero tu akorete gusi rero esaudi tu abangete na ende kwenda turi Matioya na ende they agreed bakamate bigenda Matioya edindegere na yo koreki o akeko kugose okore campaign ororo so ekero mo korora ekero mo kora Fred Atayo igote terminating orure united opposition. And let me ask you, my brother, nkarenga okorora no including now umuske oyonde bunago cha kuruma ata umuske oyonde rigati bunago cha kurwa na cha agenda chinkongo chinde akore campaign bweka na kinta getukubori abantu baminto na rodi rigati ga akora chi campaign many times ere bweka many times okonyora korba akore united opposition kwa monyororia ochire no enebo okore campaign yaye ochire meru okore campaign yaye and elsewhere okore campaign yaye almost ke karonso the same bono inki abantu baito baranye goteberanga o ekero bakora Fred yaribwe kabatebanga gata inganga nekiomba akuru egwikieria no barenge ekiombamo kachiado igone wiki ya moyoka na intu twaiwana nirase kiombeke geito nga umuskoyo kasongo no muntu oromokora lazima tumubwatira nirindagara ko murusiye kerugeke na kumubwatira ko murusiye kerugeke lazima mubwatirane umatekera mubwat muri abange
na ebadiru bo bamoko de mamoko rikora bwange kyagera kiro mutake kurwadi nondo wake kurwadia igo konya mwakore mwakore igo bonekero tugutara igo badie kero bakore gasi Mombasa na intu buna twarenge Central ne timu ende yasifunere kurumate igabogere bono okonyora ngengere gokwanu 3 ata areas one time yoke gokwanu Kisumu one time reyo nja kwanu Matioya one time nja kwanu Arai nja kwanu Mombasa kasongo isaro ni renja rero ise komorora nere bwe kore gotara akonyo koburia abantu ngao nga rero baminto nga abantu mbara bagoteba nga bagwenete kongari baganje gotara Kenya gosenche inche iga Central igo strategies nechi nyinge. That is one of the strategies you would visit Kasongo 2027. Fair enough. Nkore ngibono bari ba konye bakubori kimwe schemati yangata ligwikira na semege nkore ngibono bamanyire kurende na ndo rataka kumanya sengencho ne kiama ya Jubilee to gukwana ekiama ya Jubilee watebirekere active member asensemo ya United Opposition. Yes. Ntubade something ya very revived na ndikoro kwa Azimio la Umoja One Kenya Alliance yo Musike Kalonzo atebirenga emirobiri nero yogo gechaki omo konyi bomore bw'ikiama mwishimiwa Jeremiah Kioni na atebanga no barazimio bona Jubilee mwabere blamed mote the kogenda alone Jubilee more active United Opposition na Azimio rende Jubilee asebya mabinde biro bibya pull out bi rusiri already. Jubilee is a member of Azimio. ODM is a member of Azimio. Wiper is also a member of Azimio. Eto bautinga yibone uji yarwera United Opposition na Azimio la umoja. Jubilee lebyo chinsema chance. Okay, Jubilee as we speak today is a member of Azimio. It has never pulled out of Azimio. Wiper has never pulled out of Azimio. But you see, a decision has not been made today. The United Opposition will go under the umbrella of Azimio. At the end of the day, Ekeroto Kwana United Opposition today is an umbrella that brings different parties together. Chiwate right-minded, strategy. But when you talk about United Opposition, it's not registered. It's an umbrella that brings us together. At the end of the day, all the parties under United Opposition will decide under which coalition Baguchukobodia or President Koro. So as Mionja already last time over President. Ekerora ira sirete as Mio ekanyoranga a vacant position as a Raisen. Ye party leader in United in Azimio. So that position needed to be filled for purposes of dealing with that matters chiapunge. Kiagera a party leader we carry directions on how to deal with specific matters and more particularly matters to go deal with the Parliament of Kenya, put in the Senate and the National Assembly. Because of that need, ekanorekananga chipati chuwekachi wanane edindegere will fill that position. That is how almost Kalonzo achete aka fill that particular position ya party leader. But against or contrary to the views of people, nga Azimio nero igochako gochiro na United Opposition, that is not the position. The United Opposition will sit down at the right time to decide under which coalition bagochuko rigeria ekerokyo President Kenya. So still in the option nga Azimio na baba kumoko yetika moso United Opposition na United Opposition yego so ime Azimio. A decision has not been made. The options are open. But you see, when you talk about the United Opposition, is not a coalition as we speak today. It's an umbrella that brings us together. But now if we agree and say we are forming a coalition in the name of United Opposition, we can form and run with it for presidency. But a decision will be made. Yes. Ama bona teketema kiganga berigenda toso ase ensemo yaga sengenchuna enkorikiore obora yoboiga. Omorai wiki amagya Jubilee oyoro morai yogo mokonyi bomorai wiki amagya Jubilee oro morai yogo Musike Fred Matiang'i na Ruchinkwana ama tukabwango iga. Abatebanga wikira boniga mbaigwanaine na ndemiro biri nebekire yogo chakwane kyango chora bari mu Rwanda yogo chako imukia bendera yoba mu bwensemo yo kwameria serikali korende with conditions ebe scientific. What if anye mheshimiwa Fred Matiang'i bose kiama kino ya Jubilee ngeri go chikonyora
kuimukia bendera ya nsemo yokwamiria serikali. What will be next? All of us, we are going to the elections last year. All of us. Ebiroga wow. I'm also going kurigi kero kia West Mugirango. Fred Matiang'i Kuriaro president. All of us, we say, in any engagement, the process must be free, fair, and transparent. That is the position. Almost a process here must be scientific, free, fair, and transparent. So that take a candidate we kerwa abantu baranga nyewe a process ya tumeka nereka inekoba a transparent process. In the absence yekyo, you can make a decision. But you see, every other candidate in the united opposition, that is what he agrees with. Scientific, free, fair, and transparent process. Ekero turakorenga kieyo tuakodire bachodire. Whatever happens, you know, we cannot cross the bridge until we get there. So when we get there, we cross that bridge. Abara imbaro barenga se ekiama ya Jubilee bare komo skema tiange ko bako kodenda along the way abange ba drop out, and most of them bagote banga otaramu ikero mheshimiwa Matiang'i chibroka nchiregatia ekiama ya Jubilee nge bwate brokers no nyare go clear the air hasenge nchwari ba ruro bagote banga some of them bate efforts chiabo nchira ba recognized abange bate there is a lot of political brokerage ekiama ya Jubilee ande mona bara ikurugusi. How can they trust ekiama ya Jubilee ngangechi kubeke birengere bya bara ibonsi bari bakuriyo bara igwetera ekiama ya Jubilee bari bakomo skema tiange ko bakugwetera ekiama ya Jubilee nga nkere fair litangani kabisa. Itogora bodia who has dropped out of abara imbara roba chagete na inu along the way ba for example, you may not want to mention their names. There are some leaders to achagete nabo maybe abange babo they were affiliated with UDA. Along the way intimidation came in. Along the way bakabucheri womoseso. Along the way bakaranga maybe the better option in Kasongo. So there are so many factors. It's nothing afraid what are rekonyor. Abande moseso kabuja basically, you know what UDA is doing now. Round the clock is spying people. Round the clock is intimidating people. And so many other things which happened. So some went that way. Abande badi maybe batarengo to arengenabu 1 or 2. Not so many 1 or 2. They were put along the way bakagurba correct bakagenda. But you see, you don't also forget that we are receiving big numbers. Wocha asensemo ya Jubilee Party. Buna nagotebia mwisonde twabwate over 1000 candidates. Ese serikali ya Kasongo Rororo. Very senior and critical officers baje. Bade ese serikali. They are secretly engaging us bago to tenga mwanzo to join, and we have told them if you have to join Jubilee Party, it's not tomorrow, the time is now. So that we can also count you in. Jubilee Party they go to koganyo monto acha next year umutenyo kabere umutenyo gatata tebenga inchende gaiga ngwenete kwa we ticket na banta baro robono yo ba ko rigas Jubilee ngakibako. So the door is open. Badi bake bache tebu na twakorete aspirants meeting, they came. Abantu baje ba kwirende ba UDA they came. Badi bande batagete ba oro interest batagete gocha, they are free to come. Ba wait along the way barabu okotebanga they had personal interest chabo. They had personal interest. Abande ba goreto they went back. Abande they were intimidated, they went back. Are you seeing? Amwana buna grodio ruoba otare ko ba intimidated. Otare kogorwa, they ended up kumurusha ubo senator as a nominee. And we have told her to stay in put. Oirani wine court, njamu iraniti. Egatebo mwana otigairane, ubo senator bwaje garuseti we process etabu atiri. Kasongo n'abantu bari baje parliament yabere structure ya Kasongo, they have not allowed kumwara wa irane ndegera be senator. Na ende nkoregi ngoteba umusko ito Fred Matiang'i. Onde wensi umotagete including you. No one no motagete mapi. Just call a secretariat, you will be given an appointment.
if there is a person that you can access anytime, is Fred Matiang'i, and he has given us instructions. Ototebiri on the Wednesday utagete kodora. You could just call me, ngotebi when I'm available by Chibandor. Kiagere kirogo nkoria ni kirogo public. Tiga mention yoyo asengenjo ero chire iga oikaranse ga gubune karanse tego omujumbo go West Mugirango Mheshimiwa Steve Mogaka na ndi nkamubori ribori riga nero murayo chore ne kiama ya Jubilee no mujumbe bweka kurwase orongo rwa Nyanza obwa matebwa ne kiama ya Jubilee agatebanga obora iboro bwabono ebwa begetwororo members batabeti consulted. He went ahead even to mention na teneni subscription ya monthly abara ibaro rase kiama ya Jubilee. How united are they? Bari bachore baroboniga over 20 I think as a bunge National Assembly asengenjo mujumbo go West Mugirango yoromo watani bikema ya Jubilee otebirenga emirobiri kema ya Jubilee including obora iboro bwabonoiga that includes you no munyakerogo ebwa begetwa members imbabete consulted na procedure tibwatiri yaringe constitutional almost Steve no more to osometa buyasa lakini na hande tu ateba abarai ekero mukurangiria abarai baito gocha kura kwanira mangana ya national politics inje nari kubasaba abantu aminto moche mugore egento kerige gopima ngakyo montasi vete divaye ngana mwato pima ngai divaye onyo gosivete etane tito yokwana gende divaye ra rumo berumanye gocha abarai banda baito bago sive divaye ya Itania bache studio abaza ukwane ibintu bitayo tigante beiga ekirogo egose ogochoro waito kochecho e party ya Jubilee. The due process was followed. And that is why when you appoint someone to some official ekiama kende yonspi, you study the process you might conclude, and then from there the necessary documentation you file it with the registrar of political parties. Registrar of political parties ta wanchirana changes chikorwe mutaraikiranie due process yakoreki ebe forward. And ama sakaraito tuwa the registrar of political parties igateba mwaisanekire requirements in the procedure has been followed, and that is why a week ago he gazetted. You cannot be gazetted a process yatakoretiki yataikiranete igo muskodi no mwakiri ari at times igakwenda orara bweba otakoboko nyore ibintu byakorekanire ohiranga ibyakorekanite karaire. This process is always there. Nkiata ariko infora up kururiri onye kaiweto boronga ngaki arwete party to gasororo esaudi they were incompetent to run the party. Competent people have been brought on board agunda so yo mobo we will run this party and to baroking aki the parties how the political parties are run. Ribori ryo mwerio erinde tonyara koba togokwandra aria ene kiwabera tato to kwirana tonyara koba togokwandra sobo ime manifesto yago asengenjo na West Mugirango ngotenenore ikiama ya Jubilee akorwa sorongo rwa gusinge bwati mu governor ore abisi kebwati mo senator kebwati mo women rep kebwati mo jumbe strategically ngakimwe bangire koene kiabuna at the end of the day ngoikirani more mobilize ngoikirani more gutwara muscles to the ground in as much as mo jumbo yoro royomo or kiri allegiance to the government. Jubilee ngakego chigo survive tebwati any sitting governor, sitting senator, sitting women rep. No mujumbo yoro royomo doesn't subscribe anymore as a kiama ya Jubilee. Kurugusi wasakanye kiti. Kurugusi. Rongorogusi. Kurugusi we don't need umuchumbe ponoiga or elected to survive. Abachumbe ntu abwate Steve Mogaka, Cherusha Mumanyi and others. They decided to desert the party back again. And they were told 2-3 weeks ago na Steve onye gotagete irane party. Na kutoka kwa rengereri. Tabugati birengere byoko irana. Umuskeje Rusha Mumanyi tabugati birengere byoko irana e party. And many other MPs that ya work and many other MPs mbatageti ko irana se party. We have already competent leaders Kurusi who are offering us support, including elected leaders, you know them. Today I will support a safari ya Fred Matiang'i.
and other competent, people, professionals we have on board. So these are the strong, these are the soldiers for a party. They will be able to grow the party. But if I decided that they should go, let them go. Next year, I assure you, Jubilee part of Kenya is going to call all elected positions from Gusii. And that is our target next year, to win all elective positions from Gusii. And then now we'll be having leaders who are aligned to the vision, mission, and aspirations of Jubilee part of Kenya. Bemano chinsa ndisa tondo chia aragire tugo sabanga haso wancho nyarko bako kotoremereria keigo tumanye abera atatu asejidega chinkego tukwira na tukwandira West Muranga mabona arege yabana inchi bari kwari kora West Mugirango nabo igo kuboria nkororonga kurumura bike amagya Jubilee kurwase bunge yago abarai aba bakuri obujumbe buna batayete ticket y'amagya Jubilee barange babere batatu iga naro gutaka kumanya nomination ikiganji chiko bafair kurwa sorongo rwa Gusii especially erinde na etomanye manifesto yago nererie mwanchu morigereria tete nkomanya iga hase umurikito Pethuel Machini hanyara ko bakago sangaso moiga bwekanise nsemo ya Moticho eburi bunge ya South Mugirange county ya Kisii hase chiburaburu chene kiwa ase abarai babere oyokorie kergo kyo bojumbe Dennis Sonko na boiga babwatani bo mujumbe bwenseme Silvana Sosoro banekia esigikani igenta abarai be kanisa negati abarai bande bagikeire na koteba kero libera lya siasa ligana tote gotira asorongo rwa Gusii nere buya murembe onekiwe Nasumega bugochangira kwa gachwe kirisia kimusasiro cha sekanisa ya Katoliki ya St Clair Eburi imewodia Moticho bunge South Mugirange county ya Kisii ritkuria rero Nomaiga oikranwa nabari igati ya boyo kurige kirgo kyobo chumbe bunge yo Dennis Makori Songo mwemsebo wodi yo Ronald Achira modikiwe county ya Kisii Ernesto Soro igati ya bari banda bange Father itukoria leo iwonta getonye kunyarekana enyombe yega ya Father ere erinde parish yecha Nanyo nabo chiburaburu nigo chene kwa igati abachochire bayo Soro nere Dennis Makori Songo asinge nchio kwa miringo kwa na Moscow Soro yababwate ni bae basirite magimabo wetra omubasukano bwe para Nigo Songo agikire chiboraburu cha satebire eremermo yae no gusuguma Moscow Soro eri aikiranya magendero sabagirango unachipara na Bege University ya Sensemeyo targetia mangana abunism because we have seen Bunism taking place in Nairobi. We've seen it the last time Matiang'i was here. We saw Bunism today in South Mugirango. We don't want to tolerate that kind of Bunism. We want bantu baito bakole chikura nombolembe bakole mikutano nombolembe tutabuga ati buruwende yonse. And actually one of the biggest issues gakoleta liberera nasengincho nareko condemn egento sorakora in the last 2 weeks abana mbale bakwalia accident omo morale kurukuro na Ronaldo na Mokai they got an accident. Now Osoro celebrated their death because they were my supporters and they used to really push him hard as a social media. So I celebrate clip kia no okere wono wandu mbata Osoro tutagitigente kwa nuwa sabantu bigwete lakini ende evil is evil and evil must be condemned. Mama yete ite songo. Songo ono muntu mulembe. Ituko ndiyo na rini elimo wanya kwa iguna ategirio muntu. Wanya kwa songo ategirio muntu. Never, not even once. Iguna kera ronda wako wata atakaleta maana kake mwa kana yaki songo no muntu mulembe. Sonko tabuya tumangana sonko tigaye guri bagari yaye akore mirimo yaye ngora emirimo kuru ku opposition ekyaga na ronde boniga mbakora epareye muna bakorete yaito mate yesaka
igona abantu baito tuchunge naende igonta que I will be coming here kero motenyi ngo kuona na abantu baminto ko wale aki uzoro pale ye waste yawe ate vile simba chaba chake vile university motenyi kia otole toligere na maiso Chinga kiechecho niko boigo songo abori abantu gwesoke na kubwata chukura amatukati garete iriko musira Daktari Fred Matiang'i igoro kabisa intumuna mugusi ntomwato omwana ito okoro ku Fred Okello Matiang'i Matiang'i ndo wakero president wa Kenya abantu bamenda aki ntogweitera ekiagra Matiang'i noyo ito omugusi naende goetani abo igaro mugirango naende Matiang'i ole kamo kumuriyo ligemera makorete nemiya ekera alenge eserikali Kuripoteria Ensoko TV kurase kanisa iga ya St. Clair Eburi mea South Mogrange County ya Kisii Chepethuel Machin Biamano murikito Pethuel Machini mwancho murigere togosikabosyo maseneta we county ya Nyamira mheshimiwa Okongo Mugeni niko bona ruro kuboria guchia se abananchi anamona ba Kenya kwerikia ko baba akichikura asobongeri gocho komusira Dr. Fred Matiang'i asiganga yayo kurigekergo kyobora ibwense kago kwana asomo igabwe kanisa sense mu bunge ya Mathioya ya county ya Murang'a mheshimiwa Mugeni nigabo igamo chirio murabwense William Ruto asobutumike bobe bwenibo heyere ebango yo mwananchi asokwenekia hemeroberio etari komokonya umwananchi asate bire bono babwate siumuske Fred Matiang'i negatia baraya sensemeri yo kwamiria serikali elinde bachikora ntama onchoreri mtu yoyote ambaye hataki kuheshimu ile ambaye katiba yetu inasema na ambaye anataka kudanganya wananchi huyo ndio mwovu mkubwa na rafiki ya shetani. Mimi juzi nimeshangaa kusoma kwamba katika hii Kenya saa hii tukiwa na hii serikali yenye iko ya Mheshimiwa William Ruto shilingi bilioni 870 zinapotea kupitia kwa ufisadi kila mwaka. Sisi kama maseneta ile pesa tunapeana kwa akaunti zetu ni bilioni 415. So inamaanisha kwamba ile pesa ambayo ina support akaunti zetu ukiongeza mara mbili ifike bilioni 880, hiyo pesa yote inaibiwa kwa njia ya ufisadi. Na nikaona kwamba pia katika State House ikiongozwa na Mheshimiwa William Ruto miaka mitatu ametumia bilioni 90. Yule ndugu yetu ambaye alikuwa kule State House Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta kwa miaka 10 alitumia bilioni 89. Sasa waziri niwaulize watu wa St. Peters, mngependa pesa yetu ipotee kwa ufisadi namna hiyo tu? Mngependa namna hiyo? Ndio maana tunawaomba hawa wenzetu, Mheshimiwa Matiang'i, Mheshimiwa Rigiji, Mheshimiwa Kalonzo na wale wengine wako katika opposition washikane pamoja tulete mabadiliko katika hii Kenya. Togoska bosyo mwancho morigereria homo MCA we wodi ya Itibo Mheshimiwa Lameck Sikwaya niko bona esokire na kuboria abananchi ko baba twereru kiragendete kubeka hemiroberio guikirania amagendro no burayo buyase omwerio bwe entunde yaye niko bono Sikwaya mochirie abambere bae asokogenderia kwenekia siasa chugo segeta abananchi mamincha na maganio yo kwenekia amagendro boria abananchi bamwe okoboko nabego kwenekia na chikonya kobaga kubarasi nchiriringia Amaria tangoro Lameck Sikwaya Onyanja Nyakianga manyekanete bune nana lakini ndo cha bantu baitibo bachakire goteba bono ngochigo chenchiririro ku Moses because na atemire go deliver sengonyara aseri tukoria lero nataka tukwanira amang'ana igoro yebirasi bya ICD because abantu baitibo karo bachorete mu MCA ebaro jitiga bachoro mu MCA oromoke abana bae bado barase birasi bya ICD okumanya na kiyo kugani kwa banafunzi kore abana baita bake bagosoma baby classes. So bono asobogambe bwane na atemire korosi ebirasi bya ICD ngagete ritukoria lero twatarire class ya Kenyoro kero na renge ko boli chikura na chietororo Kenyoro ebugata banafunzi obo 1000 plus lakini ngabatebi unango chorwe kirogo
ninche mbaye class ya ECD nande mwachira ororo nande tuachira ororo tuene kiri twabeire kirori bune class ya ECD kiaerire class kende ya ECD ne class ya getengereiri etengere naona achitenga bataibana mbakoba bakoba sama singira ya tarimaya oikante amasengo nyara erinda abana banyore ebirugo bagwisaransira banyore kerasi ase bagosomera kerebuya naande tuachira ororo mwene keiri mware bune nana nere miremo nonye nana gekonya koreta abantu chimbero igo naande ngochande naminyoka buone naratora ke nate na ati anda akora abantu amagendro because tuabeira assembly tokurwana gisege miaka yonsi eye tuachore tuetano ndo chengo erere abande mbono bakonya korengera ligoro ya magendro lakini njengo nyagotemande gingoruana naminyoka nateba yati anda abeka amagendro igo ase gasi yo mwe musio itora mekiskoye nana igo ndo chenge miremo ya mbu yere kabisa otemira gotorosere chipara bune ye korukuru itibo alinya sore igoro o korre miremo menene buya mono na totire ucha sinya getaro goro ya nyabonge nara naro miremo ya macho na tobekere to ngonyutora macho kabisa iga bantu mbago geta singinjo imiremo yone to nyagokora asobura ibo omurai burayi obuya sana chipara otorose nyagitari otoigoreire muno minta atebire kireye ndo tokoreire buya nekitoko mwa pongesi na indi muna to reiga abaminto no tokoteba kera tokoreira amayaya na indi mwe tukatumuinyore Tosko bosio mwancho murigereria ababwatani be sector ya boda boda kurwa stage ya Nyaramba igutoka se ward ya Kiabonyo bunge ya Borabu county ya Nyamira niko baisokire na kuboria humwe MCA wensemeyo aine kibuna nkobwatira nari no mujumbe kubainyora hase nsemoyo kubagachire para ikurwa se stage ya joint wika Kiabonyo hase bono batebire niko baibirwe magega kimagendro tari namba ya Nyaramba chairman nya Nyaramba di namba egento gotakira mono necho ibarero ni buri tonya tari nyamuko minto tokonya gaiga angantu bwati no ni bara igo onye no kubwa osero na bwatu bwo bantu matingi kiamuria tari gotene naro twateo manege kora gwita no nkurugura isibitirio katari gukwana no bantu bari echo nere takire kento keni kionse bonura unyanjura aragira no betonde chogaki echo ne takirero tokonye ke kore mitinire iyo monyane bumanira bakango toita moti nyamba no mbati elindo bosombi kurunyaramba main stage ege ndonda akwanire umuntu tabwati ya no mwemusie ndo umuntu tabwati mwemusie gotokonya nane gotobwati cia Nyaramba ka tukumetie nane kugamba noti na Borabu bonya ntubwati mwemusie umuntu bwati no mwemupira no mwempio yo gagocho etali moyo ndwanya kama chipara ne kisedi kenenge gwetani abu nduna bagendi bapota pota ndwanya ko unjerende yonse bena kera ndate bonyo no kubwa abana inji bakekura tumurusi otochoro moyo munga aso bagendi obaitu challenge to gweterwe na bagendi ne barana bakonyora mondo mongino ikirega monto miaka ya jiri go ruarete bara ndobu atire ndo ko baeteri go ikyo mongina ka kwanyora nga koreranga magongo nyarete bara bana bune ya korukori joint ya gochi kia banyaruga ne mbere konyara kirire nyamoko na to bekera kamoro mugare ngo nyagwetera to rakiri ntware go sabo mugambi karo rende bu erie atokonyere ndato bekere moro mugato gweta na indurende twaetia bage ina gitare nyabiko mu yasiegetu na majanya biko mu gasiegetu una soetega ngento ngo motebia ato igore nyagitari nyabiko mu kyagere nyagitari ne konya mangano neji baro yonsi biga korore de ga bosara ki kwanda kwanda kujumuino moino akatogora matoka abande bono ndoma edingi ata igobega jibare jio moro oikie Lorense otokwanera mmoja ambaye ni MCA kutoka eneo la Kiabonyo ward. Barabara zake zote zenye alikuwa anafaa kutengeneza hajatengeneza hata moja. Ameziaja tu hivyo, ni maporomoko tu. Hata ukipita maji inaweza ua watu zaidi zingine. So tungewaomba yeye akuja atengeneze hizo barabara at least ndio na sisi ikuwe rahisi kupeleka hata wagonjwa hospitalini. Muraiwensi ya Kenya William Ruto ligara igatia baraikuru ase serikali enene na baiga baraikuru ase county ya Tharaka Nithi asomo igabwe kanisa asomo raiwensi agendere kwegerera imiroberio ya serikali na kuboria abaraikuru ase county yo no rogongoro gimarwa Mount Kenya kwene kyango twara barerio gerimo eriko cha kwene kyo mwananchi nkonyora ara magendero. Hakuna project inaendelea bila rais kujua, na project nyingi zile zote tunapangia pesa, rais anaipanga pesa, ni zile project zimetoka mashinani, pahali popote pale rais amekuwa mwenyewe, kama vile yako hapa
amepatiwa kitabu mzima na Gavana Muthomi Njuki. Mheshimiwa Rais, kukuja kwako hapa uliahidi mwaka wa 2019 in February, precisely February 22nd. That is when ulipeana ahadi kwamba utakuja kujenga kanisa. Na wakati huo Mheshimiwa Rais ulikuwa umemaliza kujenga hii kanisa iko hapa juu. Mchike kanisa alobate? Alikuwa amemaliza kujenga wakati huo. Na akaahidi tafuteni shamba, tutakuja kujenga hiyo kanisa ingine kusaidia wale wazee wa pande hiyo ambao hafiki kwa kanisa waweze kufika. Amefika ama hajafika? You have taken responsibility and you have said very clearly the buck stops with you, even for the hardest assignment that our country would want to achieve. No wonder you have told us that you are setting us on a path to develop our country into the first world within a single generation. And I believe that that vision and that journey is possible under your leadership. Umoja ni nguvu. United we stand. Lakini tukigawanyana kikabila, kidini, nani yako na pesa, nani hana, we will not make progress as a nation. Vile tumeambiwa hapa na wachungaji, ndio nawaambia ndugu zetu wote. Sisi wote tuko na nafasi. Kila kiongozi yako na nafasi kutueleza vile maoni yao ni tofauti na yetu kupeleka Kenya mbele. Ngukupanyia hense media yokwamiriria serikali abarai bakoragwo n'umurebi kiama gya DCP Rigathi Gachagua murebi kiama kya Wiper Patriotic Front Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka n'urio DAP-K Eugene Wamalwa negatia bande niko baikira na somwega wikanisa se county ya Mombasa unenjira ya moyo wikia umwerio etaro yabo ibatwara ya matukato asensemeyo bagokwana n'abananchi niko bono baruro kuboria gukiasa abananchi kubasira kweneke bunankora ya sibari serikali enya asabachore bono mwako gocha korenta maunjuria asaba muchira serikali yabona sugotoikiraria chira chae. We are here in Coast. Si mnajua mimi ni mtu ya kusikiza ground. Tangu nifike nimesikiza ground. Pahali nimelala, pahali nimepitia, nauliza is SHA working? SHA inafanya kazi? SHA is not working. But William Ruto and Aden Duale are saying SHA is working. SHA is the greatest fraud in the history of independent Kenya. SHA was created to steal 104 billion. Mamlaka aliyopatiwa na rais wake ni kwamba achunge maisha ya wanadamu. Serikali ambayo haiwezi kudhibiti maisha ya watu wake, pastor, hiyo haiwezi kuwa serikali. And this thing has been continuing. Tulikuwa wakati ule mwingine upande wa Meru, Lari division in particular, Motwati, that same zone. Ni kama hao watu wamesaulika na hii serikali. Juzi tumekuwa na mambo ya mafuta bei ilipanda. Within hours ya Bwana Ruto kutangaza ya kwamba anashukisha ushuru from 16% ya VAT kwa mafuta hadi 8%. Lile bunge lilipitisha kwa haraka sana amendment ambayo Bwana Ruto alihitaji. Meaning he dictates what parliament does and he has it captured. Mumesimama na mimi sana na hamujawahi nidhalilisha. Na mimi one of the reason that I'm taking the leaders kwa hizi kanisa zetu za ndani ndani, because mimi najua hizi kanisa ziko na nguvu kubwa sana. Most of the people prefer to worship in those big churches. Ziko mahali iko parking mzuri, iko air conditioning. Sisemi si kanisa, nasema ni kanisa ya Mungu, lakini mimi nataka hawa viongozi waingie hapa, waingie kwa hii maji na machochoro, ili Mungu akiwajalia kiti wakumbuke mahali tulipitia.
Mwanchumo rigereria wikira wono tuika homo iria so kumanyari aene kiwe tukwira mutumukomo kega se studio ya kabere tukwirana asensemo ya kabere togendrine nkwane ito no mugeni ito anyari ko baga kogendre gutumanya amanga sebono turache kumurikira iganga yaye yoguchikurie kirugo kyo bojumba sensemo ibunge ya West Mugirango Toskare. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwa nyori ribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tukuraria bukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabo konyori bagarya bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyake busani turikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788 666662. Onye kubwatari iborio obosemia gusekero kendi gyonsiguri emirobiri yaitu ya Nsoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose turikiriri ukurya email nsokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Nsoko TV uboroso w'umugusi. Uya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegimana inde aso twanzira ko bari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambie. Nsoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation aswago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoire ni maega kego omuntu mato ukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Mwanchumo rigereria karibu sana sensemeiga ya kabere ase turache kugenderia nkwane ituno magenito ase studio tukumwakira mbuyo mana sengencho bero moremereria gutoka njinde togendere gutabuke nkwane iga ase ngencho ye faida ya mwananchi umugusi na bego mamenyi bwensemo ye bunge ya West Mugirango nsemeiga ya kabere twatebangu murekera tore iganga yaye yoguchego swa kurige kiruge kito murekera mangari ya negati kirari ngo jumbe na bego muraikoria agochikoreta kurinde tutara tamboka sensemeiga mushima karibu sana. Libo yindire kero twari gochika gukora na robo ritinga ase kiama gya Jubilee agigero berite kwene kya obacho rimbo chiko bobo kene ubu bwasioko ekorengana ngana enkori yore kero ikiga aba meri bago kurwa sensem ya West Mugirango mbari batete ticket yiga na rokuruku na manyetiwe okurukwa James Nyakangi robo MCA okori kurwe kiama kya UPA na rokuruku nyambane oyoro munyakirogo
wikiama gia Jubilee ase ward ya township Narok Duke Masira okuru ikiama gia ODM lakini utagete ticket ya Jubilee. Kwenda sense moyo jumbe ntubwatwe mheshimiwa Rogers Muturi, mheshimiwa Walter Mesire na ayo monyene negati abande. Ngakiura enekerie murwandiri onde bwense kuri obura inge ikiama gia Jubilee nge chikwenekia free and fair nominations. Previously ikiama gia Jubilee tayirori tangani gego chokora mangana nomination and ekero kurarigiriria ase byama biri byakore nomination bita ratwaro bokomono nensemo ya nomination Jubilee is one party is one of the parties ne byama biro robi manyirenga nomination yero ni chisegi and going forward we have a reconstituted election board, national elections board. Ekurawa numoskoito senator, former senator Umbranga, umoskeke bigetra. Nero gora national elections board as the chairman. Chairman kembigitura nomoto wa maskani, oberu mwakiri myake mingi sana. Setu wakiri abandi tutaraigurwa. And oberu senator, oberu ambassador. No moto what is a person of integrity, and we have trusted him to carry out the process. Your nomination is free, fair, verifiable, and transparent. So the National Elections Board is a body independent. It does not take instructions from anybody in the party. It's a body that is independent in execution of their mandate. So this body will carry a free, fair nomination, and we have all agreed that we will subject ourselves to the nominations and we will abide by the outcome of the nominations. Puna chirakoru kukogicha chikoruya abantu tuisalekenga puna mbuya chakoru. Igono enije nimbo munyakiru konta tebya abantu. Ari. Naba skebari baminto kogende indegere to kore nomination. Mero bari abegiro kweneke muna bari bayimo mkoba bari asenge jote mbaro ba berera sekeme ya Jubilee bari ba risiko unabona babiri to kwa naiga una se ward ya township ile kutoka se bunge yabo township na oyo morure UPA oyo ndore ODM nkomanywa tiratura so ase omuntu mokase studio ya kabere eri kondo dia gori nyara ko ba eri ko kwa senjire nge to kwirana nyara ko ba ko gutumanya yeso bom. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Magega ya televisioni ya Nsoko gwikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyori bagari ya bene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788 66 66 62. Onye kubwatari ibolyo obosemia gusekero kende gyonsiguro yemirobili yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose turikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso w'umugusi. Buya kegemo mwancho muligari bwa Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegimana inde aso twanzira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie. Ensoko bwa kiro mwancho muligari ncheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga
ikiama gia ODM gikwamba kororekana nga gatigati yayo mwatikano nororo gikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni maega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge mutuko Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Mwancho murigaria karibu sana tugusaba kwa birase umuchando yo buri kuri mushimwa nkorana ni kwenge ribori buna mbare abagani bakire nakibego chikwane cyabuna fairness nko birase bari baberere ne kyamikiga from the word go biamono epati buna nari goteba engakiye bado mapema na ende nkwariga turi abantu baminto bonse batagete ko chase chama ya Jubilee kiagere chama ya Jubilee nero bono kiombe kiranyare okonyo musi na una nateba guri tangani elections board national elections board no in place a board of integrity ekura uno moskoito kembi gitura former senate speaker, the former deputy speaker the senate former MP, a man of integrity abantu bari bonse bakire wose bajoinirie party bono iga mbabwate egasi abo bagoja gukorera party pakomwa konde igo onde bwensi ugocha bono yambaro babeire kuru nyuma no ni ntuntu arenge party mbane barengoro party lakini ga utwa kiroro twa joiniri twensi to gocha mo twate babono twabeire ribo erimo tokorera party egasi. Now we will subject ourselves to the nomination next year. Again, tokero kinari gigoteba nkeringa abantu bagocha ekero ingakia edire. Parubuna bwi pati tokora abarigereria edindegere tubachunguse torrenga kitoko bakora. Kiagera ntoko ganyira abantu bache gocho mwakondo mutinyo kabere baruke nga nomination batagete gokorerwa. Egina bego konga lakini bari barachire bono iga ba anchiranire ngatika twagache kiombe kamo yego ikumwako ne naboko ne wakiro muntu orure contribution ya goche party ekero ya ikiro mwako nde bono we will all of us subject ourselves to a free fair and verifiable nomination and to anchirane amatoke awe ko bororo odio ko ewe ticket ya Jubilee twensi tobe nyuma ya etumo sindigise wochimoto Leo ndo chase ensemo ye bunge yako ngwarenga soborai ase bunge ya West Mugiranga ase bunge ya Eta ukarabuya kurende umwaka wa 2022 okanyora chikura chinyinge kurende tanyora tibaga riokora ebunge yo kirori getina ndiko chikoso asoborai bwiga bare batebirenga umwaka wa 2022 strategy yago yarenge buyasingencho yasako yarenge so barikere ribanto mbali kuikira buya mwancho murigera nare odikagaiga ujumbe akorukwa Thomas Gesora watebanga 2027 go kurigereria buno gusangana abananchi you are likely to win kurende tumanyango kero kwarenga soborai ngikirwa atige torro kekogeranga 2027 nando irane korekebisha biamono oborai bonde bwonsi ondo okoro oborai na bewe kengaki kwara rambuya kwara wanyora ba 90 bakobekera max yakeire ekiere buya borai na boko rugo na ende yabari bagana barobo umurayi ondo kire nere banza komwa max yewe ikomo erio na ende mwensi mwenyora no murigeti na ende max yabekwa okonyora nga mbuya wakorete ngaki yawo ndabukwira no burai okonyora umurayi odio ochete mbuya akorete nera ira no burai lakini ende gento tagetota bankeringa asinga kiyane gote umaene asenari kunyara ngoikanari ngabantange ribage konare konyora abantu nkondra baringi ekerombu ateribaga na ende kerondo ororo igome ibyonya abantu baro badi baringe andake murayi umaite nkonyora uri kubwata abantu andake kwanyora nk'abantu mbarororo no eno murayi karuta magiti
okonyonga abantu barobo ekorete chiproka na abantu bairanga anda ke ingwetera asinyarebe ninyore umurai kwanyora nga bagusiara abantu mostly barai mbai komanya no enabo baro paka bono iga nabo konyoranga abantu barororo bagocha batagete ko umurai abande ba ekore chiproka ikigero kinkiande gusira ase barai bande bonsipi Kenya ngima tigankwa ne Kenya kiagera Kenya turi ijinero rora kirende ka twanya opportunity mutwa ntoteme torenga kituraja ari wika abarai abantu ba mintoange erindegere totegerere ebirengere byabo no gutaka kubakorera imirimo ebintu nebige twatigareti West Mugrango bitanya gukorekana nene amangana yeji pare chwa kwana ne sabari twasitenga kieria na ase bintu binde twagambete no Moscow William Ruto timati gosengo cha gukora ringe ne chipara kiagara ntwa moete list ye chipara agwenete gocha utokorera ya sensema ya West Mugrango eye mokere pare kurukwa Pondeni Magombo eye gweta Pondeni Makairu Magombo ni pare ya motwa moete e pare inde yaringe kebiruo kiambere esoke motagara ine yende e pare inde twa moete Bonyunyu Mabundu Yanchore Sironga esoke Makairu ine pare inde nero twa moete agwenete gotokorera so those are the roads to arrive 193 tangani chiare gukona guchiare kuigura SM area chipare chigane chi mwamuetekero kwarenga soboraya ekero naringo borai nchia koretu huiko kwa office nchikoriri kiagera enga kirintu achiete serikali yarengo ya Uhuru Kenyatta tekoreti lakini ekero to kore manifesto yaito yo borai wari gocha koba semo ya William Ruto chipare china chitware gocha gukora ningani komanya asengencho nasangire no mu jumbo office bonega uyoro mu jumbo go abatebanga nabe gitemero berio yugo chekwanekya bunensemo ya Nyamira town asemya kamero ngetato parate yo ya lami yagachirwenya engiye ntambira chiko igorobo sombi asenseme yo iyo eminetinga sobora ibwago bwimya 5 tubegeti pare ndeonsi ya lami ase Nyamira town ibwatani West Mugrango senjo West Mugrango nere imugeti town ya Nyamira okay tianda akora na amone pare inde na inde twabegete a plan ya riwocha koroswa ne para ya Masosa actually Miruka Masosa Gitari na Nyamusi kiagire pare iyo nerenke kabisa igere 12 kilometers just 12 kilometers 12 choka unugo yebeka kurumiruka paka Nyamusi wakode chi kilomita 12 ne jinero yaringe pare yemo enga kitu arengo ororo bunge yarenge nkokusana asensemo ya kubeka chipara asensemo yerami kiagera buna twasoete opposition batirende twatemete kwebereria chipara chibekwe chinde chabe kwa kisiasa charuzwa chabe kwa kisiasa charuzwa lakini one of the road na succeeded ye na ende koru muchumba gocho nya gutarira kiagera ga gutarire bintu bitaye byaye ne para ya shivering yari gocha gusoka ya senta ngumbwa e pare ya isira kwa ererami ya ansete enga kinde bunge actually umuntu irete kura egachikobeke pare yerami ninje lakini esa uri atambugete gaiko enga kiyo muchumbe na achana bakuriira yo borimo nganero oyebegete e pare inero twansete keronde bunge enga kieri so among other roads twabaete mbakora na serikali nwe maete buna siasa lero yaikire chipara chiokore siasa onye toko nyoru murayumuya na umugo chibeka chiaruzwa and that is what happened ega kiyeito lakini wonu muchumbe stimo gaka erena muyu gako tebange serikali nje na aroseti nkapatigira ye serikali na aroseti nkamutigira oso ideime aso eta na magoronsi ime ekera bara ibande bakonyo chipara chichieto ne nawe ne tanyo chipara chichieto roro kiagera abantu aba bachete bakasanga mase judie na bako wibinte binge kubwa abanyantu ba judie abanyene te konyare kana bagende badi bataisi pare yemo bune ina gotebia ya Pondeni Magombo twansete pare ya se list na te William Ruto noire na achitaga teba William Ruto yanchiranire korosia kuyibekerani pare ininje na mweto onyo chieta kamotebia ngi pare yo ebekwe ndagete komotena inje na yena nete na bono bokongu bolinga ibadi bataisi te pare tabwati chibesa
hakuna pesa, there is no money. Ose kudigererie budget pare ijute kone tiki tebwati pesa igebe kirororo erinde gere ko ene kinge pare inko nkoros were omuchumbe na motebi tigagende ari gichibesa babike pare ijo. Otherwise ye ingo chakobere among the historical lies chiritogo soma chikuru ne serikali igo mheshimiwa ngone kyore nga abaraikero murase bunge ngoganiere mwaba bagoteba nga mwaba baye guchiasa serikali iri konyora magendo runaiga the budget igekorosu na National Assembly ya bunge implementation yaye igegokorwa ni executive ekero mwago siye budget igekoraki igekogenda as executive for implementation mwabe kachibesa chigo executive charusiwa moko iranirwa supplementary budget mwanyora bintu bimokoreteki mubegete mbikoreteki mbiyo so naturally development yenseye should not be politicized. That is the norm, that is the the ordinary position kune wene takoba lakini bono Kenya asiya ikire especially the current regime no beka kurubunge kyagera umutumbe nabo kwa mirimo beke kibeza kurubunge egwike executive ya Rusi because they have now weaponized development yaba na inchi koba political tool for their expedience so na kitoko teberanga bono asenga kiegocha tigaba Kenya bachinchu borai borororo babe ko borai obuja bomanyetenga development should be given to each and every corner kiagera kiromo Kenya ngwa kanari taxes ti ko nyarikana ngabari bare baka bari bara opposition kwa kana bari mheshimiwa no contractor or say either directly or indirectly? No, I've never been a contractor. Asengencho chinkuma chiara chirenga emirobiri ya magendro chipara West Mugirango chi contractor nchiroro chire affiliated to you chi koira chi contract njikorosi chipara to the expected standards na kinata kumanya nobwaza koboka se contracting chipara cha West Mugirango engaki ane nari ngoborai bono ubuno taso to borai guchakira 2022 gocha how possible ngakira nyarikani I'm not in office omuntu romo chumbe stimu gaka nero office onye ngane kerueta somo chumbo West Mugirango ngake mozina bwate influence kubeka chi contractor cha Charles Chipara then he has endorsed me for 2027 people of West Mugirango should be able to vote for me no mchumbo West Mugirango kiagara buna even beyond my tenure as a member of parliament I still nimbwate influence asobora ibwa ye awenete ko take charge so it means that take the charge in charge that is an endorsement and if that is what he's saying I don't know but to me that is an endorsement abantu ba West Mugirango based on that they should elect me as a member of parliament mheshimiwa kero kurigeri magega asaba no guchigotena na nimete guchigotena no chigokwana na bana inchi nubwate project iriyo rarage kyara iko chigoti abana inchi igakero na engobisi na ikiranithieke na keri erinde kero bagochora based either on your track record usase guikiritie mirimo ekamosiro mo West Mugirango so many one record people record time I was able to buy 15 school passes in West Mugirango record 15 abara imbaro bare guchikora chigosori ngatuarete chipas chingotu endete yarare no name as we speak today across the constituency like across secondary schools across 15 school passes endete yarare they are working chiakonya chiskuru chiakonya community chiakonya no muchumbo West Mugirango uyotane ko gora no neyemo oyimukiria abantu chiskuru pass cyane nagurete oreta asite osi oreta abantu baitu bacha kungainu oyimuki chiskuru pass yichi cyane oyirera abantu emeyega yaje gweta including him chamokonyire is also a beneficiary namba ibere I was able to bring up a technical training institute West Mugirango Technical Training Institute Erenyagesa which costed about 130 million. During my time, for 5 years now, we built it from scratch. Ekaera. Ekauna harigo chikuru erororo equipment nere harikuru chairman. It came. Ekabe kwa kerona harurororo. That is development. During my time as a member of parliament,
I was able koreta over 150 million chiachiete chiskuru across West Mugirango for Kuwait funding ya Kuwait. Today constructions in various schools including Nyamwetureko, Nyakiminja, Ikurucha, Rangenyo, Onyunyu, construction is going on. Chikorova for 150 million. Na retete chibese chichi arrangement for North Mugirango Borabu ekero twasoeto tukateba na itu akitobutorere share 150 million chiskuru chaka Chikorova. And a component of that, a component of that in infrastructure, ne school furniture. Every school has been able to receive furniture, ranging between 256 to 512. Egesieri as under that component, Egesieri njanyora ebirogo 512. Unyunyu njanyora ebirogo 512. Nyamwetureko 256. Ikurucha 256. Makairo 256. And many schools. Chianyora, Ebirogo, Chiroka, modern. That is development. In a sector HSM. Yes, in a sector HSM. In Gakiyo, we undertook a lot of construction in dormitory, various schools. Masosa, we build a dormitory. Nyakioro, we build a dormitory. Eskure Kiambere, we did a whole block. Yevirasi Nande, a whole block. I was able to drill amache various schools. We were able to do amache school kuramba amache abantu bakunywa up to this time. I was there the other week. People were very happy. Kon rabanyo ra amache aro paka bono hiyo. School kuikonge. We were able to do water. Bantebie pampu ya bonja asarigete nkabatetebi muchumba and aba fixed. I don't know whether he has done it. Nyaisa primary school we were able to do water. Nere pambu ya sarigete umuchumbe na wene taba fixed. So many projects that we did. Engaki ya ane chipare echi no nyentu chibegetie omorom, they were not as impossible as today. They were not. Today in the morning muswati onde kurucharia okore gasie nene ga Nairobi. Igantenga na baibuli nacho ukwanika ipare ati gwiteka. Ekona gachire ngaki kwaringo Mugambi at least inare gutwara bokom. Gombo ate 4 wheel lakini te okora tigwiteka. Ipara ya Nyakiore ekoruke birigo kiambere yagenda asakuru kwa ya soko guchupo samaruruguru. Ipare iyo iyasareka for a very long time. Ipare ne ostimu gakatumigeta as a weapon whatever ngake mositara baroseri. And to some extent aka convince abantu. Ipare ye krona ye korete esa uditu arukete chibesa chigata towards elections. Actually na ye korete a week to elections. Not because I was doing it vange chikura. But the process ya bete concluded up to that time a week to elections. That was 2022 in August. Ipare ye the first time ya cha okorwa na inde ga korwa ikabe kuri koro instead yo morom ya korwa umutinyo gatano ukane last year 3 good years itanya okorwa ya tade rubuna naje roseti na nda was happy ekara begeteri koro abantu bamotete ngaru iranye para ya itubna kemosi atutigirete so record ya no yerigi you will find it all over naro kubori gaiga akorokunga Masimba David agotebanga agwata mapori abere agotebense moyeji basari kwari guchibwato kasenjira etaringia beneficiaries mbaringe bari intended na bega gotebanga most of the projects you are highlighting what Honorable Steve has been pushing timetinga cabinet you asense moyeji basari agotebenjira kwari guchibwato ka njiarenge to the intended beneficiaries. When tato type which intended position, I was able to allocate only montororo or na nachipasari in a free, fair, Actually, I was able to give a minimum of 5,000 shillings during my time. A minimum of 5,000. By day school, we were also giving them money. Chide school. So we gave out bursaries. Na ende ekikaro twarude twariko bambe list ya ito kurugoro pakaise. Oyima Simba tigato tebye when did he come with a record ekworo kinga
chipasa richi arue kwanyora beneficiary icio mwana oyomo ediete erimo chibesa chitumire mara gatano. That is what is happening. Last year I saw a list, it was accurate emitandao of pseudo colleges chitaiwe exist chibesa chitumire under this regime. Are you seeing? And abantu ba West Mugirango gento bagwenete bamanya ekero twarwete bunge itware konyor 137 million shillings 137 chipasa rikere gento. Still Mugaka today is getting 210 also million 210 also. That is times 2. But we were able to do impact ekore kana sabantu kora chi school pass kwa kacha chi skuru all those things that I've said we were able to do. Bono ga babwate chibesa times 2. Nere kagocha tigabate binki akodid. And they should be able to list those things. Inda se umutandao Facebook nare guru kwa Mekila Meka tebanga ask mheshimiwa alileta lami kilometers ngapi ase ofaraiwa ya kubori kilometer nga kwalete in total. Mekila Meka I don't need to answer him. Aspana po hiyo muchumba stimu gaga what do I need to answer him. Again to da motebie let them bad devices Steve Kiawenete okora. He has the money awenete kubeka for development ya West Mugirango. He is the one who is in power today. Nere tigato tebi bono Steve Nere oba bunga oripunge gaiga ore serikali ime. Chikiro mitere ngabaretire apart from webanga inira aba Kenya ngankorosi bare ponde ni magombo chipese chitayo. Tigate bya aba Kenya. Ekero ya igete 2023. The first Steve was there. The first finance bill. Steve Nero agete yes, aba Kenya wa endre gusumbuka. Ekera abantu bonsi bibate bete no, Steve Mugaga was the first one. Akaenda akarangiria abantu usi, akabatebi ngabono igongo chukokana. Agaika Saudi ameneti wosoya. He said yes, finance bill yeri atete koreta mangana. Second finance bill he fought yes. So make you muntu buno ira make they should be able to explain to Kenyans. They are the ones in court in Omochumbe who are giving problems to the people of West Mugirango. Nare guru Joseph Omambia agokwande guru ngokwande para ya Shivling Air Center. Yes. How is the condition asenge nchoega agotebanga guru ya center ne Nyamaramba agotebanga ekene yekena agotebe para ya Air Center to Shivling ero 1 kilometer. Joseph Omambia. It could not be 1 kilometer. It could maybe 1 kilometer from Yaya Center. But from Shivling Yarachire. That one I confirm Yarachire. But from the other side, Naboranyo Terarosua. So it's now incumbent upon the two MPs, Steve Mugaka, Amonosero. They follow up on that road in the Gerere. Teatro na sense mo SMS, ujumbe ni naragaiga akurukwanga Dominic Ogaro mwanju murigerekero twayigoire namba yesimi nabo tukubata simi beri satorinde basangiro mwishimiwe ya masemo. Dominic Ogaro agatebanga kurwa miruka agatebanga oirane otabuke chiro ya miruka nabo igo babekere nyagitari ya level 4. West Mugirango chiro ya miruka nae kwa chagete. Yes, chiro ya miruka I was able to allocate 20 million. For actually refurbishment here chiro. 20 million is not so much money. It's not a lot of money. But here we were able to do. Actually tokajebeke fence ina itanka ranero roro njane kutaguka. Asinara abang nabare chiro yaro setiwe abana abang nabare corner ya ebintu byabo konye yaro sibuwe kabekwe ebintu byaringe bibe tokatagura tokayerosi buya. And then we were also to do water within echiro ya miruka. So to some extent the infrastructure ina abegete ekarona endoro to work chukura chianya my last year ekarona iteto nabona nyote still the infrastructure na abegete is still standing nererororo. So given an opportunity we would now modernize that market like ESP markets. Nando tebanga obabekere nyagitari ya level 4. West Mugirango nyagitari ya level 4. Level 4 I cannot promise to do a level 4 hospital because this is an devolved function. Actually purely umuntu wenete okora inyagitari ne mugabana. The only thing na tagete ko pusha sinini inyamira level 5 hospital na tagete mpushe indegerebe level 6 ever taken over by the government. But we could not agree with the late governor Nyagarama at that particular time, so we were unable to proceed any further.
Kinara Abuga agotebanga he is accusing you, by the way, of nepotism in office appointments during your tenure. Kero kwa rengo obisi appointments chago ncharenge nepotism in one way or another. Which nepotism? You should be able to tell us. Because your appointments were nepotism. Yes, you should tell us which type of nepotism. During my time, I was able to appoint people from every other village. I appointed Abantu from Bosamaru. I appointed Abantu from Nyamatuta. I appointed Abantu from Bugichora. I appointed Abantu from Nyamaya. What type of nepotism is talking about? You should be able to come out clear. Atotevinga kwarigeta abantu banganiga kuwe nyombagete turigeti nyombagete specific so that we are able to respond. Nakeria tarierenge Kinara Abuga na bogo tomanyanga, what do you mean by that? Yes. Tigato ase chiujumbe igaiga nare ori karibu ya gotebanga ask my MP mwancho mureke tuiroberiti ko bwata chisimi chago. Agotebanga, what if Gachagua is given a ticket, will you continue in opposition? Ngore ngingwa kwandire gwatebanga mwiroberiti guchiago. Agotebanga Bonchari bagosabwa chibesa chugwa kana rent ya ofisi ya Jubilee. Bagoteba chama ina pesa iniribori ile kama ya Jubilee. Mbwate ofisi Bonchari kwanza. We don't have an office Bonchari. Office tobwate ni ya a county ya Kisi ede Nyangena. I don't know whether Nyangena is part of Bonchari, but on the already we have already paid office. We have paid rent for that office. Oyoko Babodi should be able to tell us, but I take it up with the officials Mambia. Babodi, if they are asking any money which is wrong for the office. However, onyo muntu ndoka igorete office yayo kare ku the marketers chupirigo sababa bantu baje, they should raise that issue to us to address immediately. Tikatore gwe abananchi kuna bakwa nagaiga. Ango kuna muntu ndetaburia chupiri umuntu nabakunganya tereta waja buri. Otengi bona batete kwegemererio burayogu. Oyakuru kwatuya agotebanga umubeke buya abarayimbari bakurumaega barachikwegemereria na bari baruburayi bunayo munyakirugo na bari batendrete kya ya Jubilee. Hello Nsoko TV. Hello, karibu sana ngoto kusanganera. Hello Nsoko TV. Yokore network ya teringia. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Wairere ngoto kusanganera, karibu sana. Ongoro topic ya wata. Agwasa. Topic ya wata kwa Getare polling station. Getari bose Getare. Getare polling station. Karibu sana. Bono. Umweshimiwa yera chipasali ira atebe ke moshi chipasali ale kuruli chipasali ndi ale kurwa. Aya togende muna bagunyunyu era negende ide kwa chuo na inde koroba. Aya chipasali kiro chinkura kwanira kiro chimuna ale kuchirwa ale kwa koro muntu. Igore inde nonye igesa mumbwa muna ndigire tinya igesa. Igesa nere na kolete gasho ingia sana. Yata wa unikira ndiye emeroberio emia. Hello Nsoko TV. Nsoko TV. Karibu sana bwerere ngoto kusanganera. Mukeira Pita. Kurumiruka. Mukeira Pita kurumiruka ribori yagondiria so mweshimiwa. Itari bori ngobori nande na bonda mobori lakini bone je tunaringe komo pongeza. Igate nere bunari andrete gutini na igoni ndo tino more mware. Gate nene tomo pongeza kabisa njengo mopongeza chire ya miruka kwanira. Na yero seti arona jerege tomo mukakati ni yarakini bono ndageta kagocha kuirane kirogo. Na bwate timu nonya tara irane kirogo ate ne kabisa je sukumone no kunyarika na kara irana aje sukume ero sukubuna ari gitero nyamira egwe kanero. Mukira Pita gagwa gotebanga ubakonye echire yo erandire ebirengo byae. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV.
mwancho murigana bagwe kaidio girie TV na rio mweshimiwa arakoigwe buyakero gutuma riboriria gaiga. Hello Nsoko TV. Hello. Wairire karibu sana ngoto gusangana. Hello. Hello. Hello Nsoko TV. Okoranga rio girie TV bakwe bagokeye erinde tobaigwa senchire rengia. Hello Nsoko TV. Nsoko TV, hello Clinton. Wairire karibu sana. Ndia sana. Wono nere la mekimekyo yomu kemo fya ukwanera. Nambo ano kumanjira muguri abo street kemo swali abere gusatoka. Abera sobwanga singencho nabange barasela ino. Para ukwanera bondeni magombo ipare ni president ya promise chekera ba West Mugirango ba Chete State House. Ara ruchi esabo ngira abana inchi. Egento kya kabere. Para ukwanera ya sibling Nyango zo pare te even 300 meters ege te nyango ti buying center so ta enjire yo ko nanga ni cheta ke traji ento kya ta to kyo moyo ti basi aena nete ti skuru nche sinyire waka na insurance I can give example we basi age sore no muchumbe Steven muga ko je kuru tibe cha mu ko ti budget abaja waka nira insurance ti basi tire that's the truth Tigato teria que you can't bring something etari priority. Skuru njara netima furnitures, tigane tiji dom muna bono yaji awes varing ki gortonga, umuchumbe Steve muga na korte biazi ne dom wiche. Abuenda to teri ki akorete endabu primary there is a lot of questions. Gorengi na bokorera gati ya yo abananchi barugagwe ase ora chakire erinde torenga kitoko gendrin kwanait. Biamono ase moye chama ritangani. Onde tayo kwegimerie chama ya Jubilee. Onde bwensi ase kwegimerie chama ya Jubilee igoda ipati to kwagacha. Ekita ikitai kiombe to kwagacha. Onde bwensi nateba na hari free koso ekiombe bono iga. Enga kienere ekiombe getageta abantu irindegere tubwatirane kwagacha ekiombe. Te konyarekana weste korekana namaskani eiko mutinyo kabiro mwakonde onyora abantu bakuminyoka gocha batagite kwa ewe ticket na abantu bandi barororo bakorire gas kurwa matuka yonsi abeire igo oyo minto oyo nchege ntonta geto como tebinkeringa nomination will be a free fair and a transparent exercise lakini rende abantu bari bagocha gukoreba bari aspirants tikatwensi toka on board irindegere twagachi echama ingakienerita geta abantu umusko yo rame making korengi na motebia ditangani egenta ko teba ya ponde ni magombo precisely na kingo teba tamanyetie pare ya ponde ni magombo ngakiyanze from the last regime egento kiara ko rubono ya implementation issue dino e para ya shifting onye ya kore to 300 meters ya kore to kiagera ekerona actually e pare ya yanse te kwa gachwa 2022 egero to gojuko tu ko ruero bogambi so onye tuarwete incheka rondweto no ntigete biragita bono is confirming ngomo chumbo ye Steve Mugaka was unable to push this road further more than 300 meters. That is a confirmation, and based on that people should direct him out. Kiagere parana ansete ya kori ko 300 meters igo ya cheta ka yetige roro he has not been able to push through ere ekrona ya ansete chipas all the school passes are working e posi yaye inkiego kombwera chikadi echo chaira abantu every other week nero uchikomwa chaira chiskuru pasi echo they have insurance. Some of them they are even generating income to schools. I can mention a lot of schools Mbonga and others. The school passes are working. Gesore no so was Steve Mugaka inchena akorete omukia wo korete school pass no ere school pass yeyo ngokonyera abana. Actually we put that school pass ekonya abana. If he's unable to pay on insurance, they are unable to pay. I'm ready to pay for them. Insurance egende school ekwedende e pass ye koregas. And let me tell you this, my brother, so that aba murabu na aba tima etiko sena mangana ichise myakete bamanya inkikero ke buna CDF yo koregas. Ekeroro muchumbe including muchumbe Steve Mugaka. You don't go and sit here buno muchumbe waikaransa kwa priority. Teji ajo we koregas igo okora abantu ba West Mugirango gas. Igo go ikaransa kwa beka priority.
based on request made by schools. Priority based on request. All the school passes that we bought were requested by schools. By schools, no, tuko ndio no ni limo tu atebete ko rasmisha tuko re school pass ye tuko re school pass. All of them were requested, including aba kwerende, including aba ibori banya kiore secondary school. For the last 3-4 years, they've been requesting for school pass. I got to one night last time, buna na rekoso. Actually, it was among the last school passes na rekoto kuora. 1 or 2 ko nsieke. Lakini nende tijet ko irana. Ekeroba swete among other things why one night na stimu gaka the school pass. Up to today, tanya ko bagore school pass hiyo. Ekerona aendo na aseka sana. Akungaina abantu almost jumbe. Egoto anywane birero 2 weeks ago. Because he's unable to speak, whatever abantu where he has not put a school pass for them, unaba promise it. Arangedie a principle nchuko cha ora tebi abantu. Ne principle ne ringima, ti bagego te abantu bumaine, e ansa ko tebanga omuchumbe bono yana bekerete chibesa ngo chikogore school pass. Nga 3 months yetaga achiri ti audio moche kumanyanga ninje nanga inereri. Obokoro butu abonadire. Na bego ikasku 3 months yetaraika stimu gaka transfer umwarimu ikorwa mumogo chikobodi. Why should a principal transfer Steve transfer mandate ya as a member of parliament kobekera umo principal as como sanitize. So mumurobu no yomeki, these are the people who are plundering the development ya West Mugrango. Abanabu abantu bagusalie bintu utaraikero mu chumbe babisadiri ekero bigo ikero mu chumbe osunyukogora. Aba murabu na aba as soon as possible bagwenete baruo obisia West Mugrango irindegera abantu ba West Mugrango bali development. Aso gukora irinde honyo bagana yo tumanye nkiro beretie beyond 27 umongina nari ga nkore ngyo kwana o sabanga andake gukwira na era yago ne riko bakonye chiro ya miruka ekine apart from chibesa chirikwa begete kero kwa ngoro kogo chigoso nkyo chikone kenge chire yinko kandre ko bakonya. Actually even we could have done more. And I think it was Yoroka Urban Development Department. It was. I think it was in the Ministry of Housing or something. No, it was in the Ministry of Transport, Housing, and Urban Development. So it was a department as state department. It could upgrade markets to ESP markets. So Miruka is there in my, in my heart. That is my market. Echiro ya ne Miruka. That is my market, my home market. Ekaronta geto go orachi ngeni rongo to mabantu. So it's there in my heart that the market will be able to elevate this market to a standard, actually to a modern standard. The only thing I need again to get abantu bange opportunity you egas to bakorere. And this time we are going to do egas we amono kobwa ngakiende ons to a office. Bema nokora ngibono gago ba eigure bono nabokwira chinga kichago napoko mukwandra umugusi kero mwiro beritie kumusira Dr. Fred Matiang'i nabego naboko mukwandra mu West Mugirango kero naye oiro beritie wicha kwanike munankwiri kibare babwate bibande babwate chikura ego chiko babwate siabo sabari ukorera tiga ntebya abantu baminto ditangani kabisa parting shot ti tukwama tukatigarete nabere bari bataririka tafadhali so kali tukoria mambia mambishi na 8 na 7 na 7 litukoria mambi na mambiende mweri kama tukatigare tabere uri otaririka chikureri kerindagere na intuto buchichi namba mutuga igabantu bamintunto bwate kibarua nikibarua kerororo iriri tangani buno mugusi unity umugusi rasma tukini chinamba cheto erindagere tonyare go sumo moskoito Fred Matiang'i taye kiyoka ekero tubwate chinamba chinyinge chicheto no ene bisa kwe bibinde bigotosika igoti gatomete chinamba cheto na intunari turawenera eri yakabere abantu baminto na reta getuko babodi omwana uyu itobono nere tubwate taya mutwa yaito igona ari ko basaba mubwatisi naenda abantu badia abamurambara aba baminto bakonya kuminyoka naenda abande babwate ukurama kuri igoro abantu buna bwase muko banyora tafadhali batebi bahire ngora onye bakari kuri ibintu byabase bakari kuriya tikabadie lakini bareta masikani gose babeka masikani aso Moske Fred naende teraba ngakiteraera onye kere ngamba bwate birengererio ngamba take gocha na intwe engakinereye umurangu no igwire we need them
abana ba minto nto batagete tikabarwari ase bisa kubinde iba gutumeka nebisa kubinde kote kurama abagusi kurama barayiba abagusi tikabarwororo bahikega igerindegere tubwaterane na hende munyura abantu ba minto ase murabe mundigerete kurwa ngenga kieye for the first time in history eneringa kitubwate na intwe umunguru wanchire togochikotenenio umurayo ito uyure Fredo Kengo Matiangi nera ndikambe ebinte byonsi bitoko na ukwana onango bigokorekana buna toko bibeka mutu asare finally asensemo ya West Mugrango njenda gitwatira abantu baminto ba West Mugrango ase myaka 5 raba korete gas itwa korete gas yaringengia na ndirende kerobate betenga ke moskarati mukake na inje nanchire gotimuka lakini rende ndoche ngabono na atwari chinguru chietororo igiwe iko mwakonde tikatubwatera nidi ndegere tokore chigasi ebinto ne binge turakore ebinde na byo kwa umwana yawo kwana inganto agache tintokore tikende chiskuru twagacha tukabeka chidometry tukabeka chivirasi tukwagacha chikorova nkwa iwo mu umutegererio yo mogago tebanga chiskuru echinchiendete kwagachwa tukareta paka chiroka twabikirororo igasi bune inero tugote kwirana tokore mono irindegera abantu baitu tubakonye chipasa rintu arwete bono chipasa rintu guchukuru kero muntu rasmanyo chibeza chisaini minimum 10,000 kero mwana kyagara bono chibeza chirinchi amentu chigaika times 2 kire family rasmenyo ore chipasa ri irindegere abana basome na ende nari kubaburi abantu baminto ba West Mugrango umanye tumusiga atebete tosanira mukamu muro taramorora gose abandi batebanga you know abandi batebanga better igesongo better a devil you know than an angel you've never seen, which is very true. Ora abantu wa West Mugrango already mbamanyete capacity yake mosi bunakorire emirimo record yake mosi nerororo record ya simu gaka nerororo kuruhabu nabo korire kwara ngaya kemosi at least kemosi binte bimbu yare okora emirimo mbu yare okora iga abantu ba minto jeta ko batebya ikiagerwa ukonacha kwa West Mugrango koro kunkororo nga stimu gaka ere one time ukonacha koroko aba West Mugrango buna to kwa nari tukori yarero tayari banakire ingo muchumba ororo stimu gaka ere kiaye kiairire inje nare ko basaba mumbu atisie sabariye nande mochi korigereria moire ngo muntu ndige totanya gukuna burayi nganero ranyare okore gasi na ndo nyora abantu ba West Mugrango twira niri myaka ende 5 nyuma buna twira niye 5 igoko nyora yaikire myaka 10 twasariri abana mbara abaminto bakoriye ebya bakoriye kekeroge kya West Mugrango abange mbaro bakoriye na barobwo ni right yabo koriya ekerogo buneke na hende igomba sabere tamaya kuna tuwote kuminyokania engaki in the next year chikurechi lakini abandi baro konyora babwate ebyego birebya tairasima bakore siasa bune umwana buno minto narari ogokora ebyasara ebyasana umwate uchusi ebyasara umuntu buno yi next year itotakeire ekero twara osiria serikali turigiye basi no bu minister tomo bu minister abo minister yebyasara kiagere rudi nama yeta mangana yebyasara atokonye onye kera aro munerabe onye gagutaka ontata gityo mangana yobo minister ya appointment eserikali gebwate byasara ebinge erena bako boroto mo byasara akore akonye e community siasa yenero manyete nebwata abantu bono buna intwe siasa tu akorire nandi kene ke turakore peta tani siasa iba bana buna abuto ko basabanga nabo to kuigwanana igasi bune ito bakanego onyoro West Mugrango yachire mutu Bemano Mheshimiwa Vincent Kemosi mbuya mana so ikirana se chi studio chito kosanga no mugusi na boigo murigereria bwegeta seni Soko TV chinga kichigo toka nande ndochiko gendra gutwara enkwani gakone kyabona ase faida yo mwananchi faida yo mugusi nko manyatura ari agendrete kiresa bariga hingima hensi ya Kenya norongo rwagusi rogendete kwiroberia bose obochorio banane umwaka 2027 nayo mwancho murigereria bali bakachisi bali batuma chi ujumbe ensemo ya SMS bali batuma chi ujumbe ensemo imitandao tawateba mbuya mono nande chinga kichigo toka tuchigosanga no mogenito ase studio nchenkuru kwa Clinton Ondigi tuabwaterana na Barnabas Ondari kuru ase studio ya kabero koene kiamerwe ni chibicha ngochara senchirengia twarabotokobia twaraborigerio bya bwemiroberia gendreta asembe nyasaye ka wancha nande tuomerana litukoria ankyo
Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi.